Danki na bo pa bo tuma bo tempu pa awe kompañá nos den e programa. Mi ke gradisí bo ku un bes mas nos por tei pa sirbi abo ku informashon. Awe manera bosan por mira na mi lado aki mi tin mi otro mitar. Anto e tópiko djawe, laga mi lag'é introdusí su mes promé ku nos bai drenta den e proseso ei. Felis atardi, felis anochi, felis meinta. Personan i momento ku nan ta wak, Sí, nan, sí. Sí, mi ke invitá bosan kòrda share e página aki pa e informashon yega na tur bosan sernan kerí pasobra loke nos ta papia tin bia ta eksperensia di nos mes bida, anto awe ta un de dianan pasobra dos siman pasá manera bosan ta kòrda nos papia di triggers, anto kaminda nos a invitá dos tata entre otro Dennis mes tabata un di nan i nos a para ketu na e diferente triggersnan komo mayor bo ta haña. Anto mi ta kere el a inspirá mi kasá, Dona Nelson ta kòrda komo a guia e proseso un tiki, anto el a inspirá mi kasá pa e bia kita ami ta esun Yes, awe ta super. ku lo para ketu komo mama e triggersnan ku mi a haña i komo a deal ku esakinan. Tur kon e tópiko ta? E tópiko djawe promé ku nos bai den e tópiko nos tin un invitado mas si ku lo bai kompañá nos den e tópiko djawe. Laga mi revelá e tópiko numa. E tópiko ta e trigger ta si bo beter òf bèter komo mama. Dus awe nos ta bai invitá enfatisá un tiki riba e parti di e hende muhé komo mama. Nos tin un invitado awe tambe pero e ta den background, bosan lo no bai mira su kara, bosan lo bai tende su stem si. E ta ta kompañá nos awe, e ta su nòmber ta Miloa Provence. Miloa, bon bini, wèlkòm serka nos awe den Master Your Mind. Danki, ta un plaser. Danki pa invitá mi. Sí, ku mil amor. Miloa tambe dje otro un banda por ta ta great pa bo por introdusí bo mes kòrt kon ku bo ta bisa, ey, mi ta kina awe, mi ta, so bo tambe ta un mama, mi ta bo ta un mama di kuantu yu, por ta ta great pa bo por kompartí esei un ratu kòrtiku. Korekto. Felis atardi, anochi, bon dia. Sí, mi a haña invitashon pa tei awe komo invitado. E tópiko ta E trigger komo mama ke e ta si bo beter of better. Anto en bèrdat komo mama mi tin tres yu di kua unu di nan sigur ta un yu ku un tiki difikultat den su gedrag. Anto e ora bo ta haña bo ku e situashonnan aki. Anto mi a haña un challenge pa mi por tei i por siña mas tokante di esaki. Dus i duna mi eksperensia. Great, danki pa esei. Prome kos ku mi a pensa, mi di no a bisa edat di e muchanan. Kisas bo por kompartí bo edat di bo yunan, tin den kuantu aña nan tin awor Den aki? ki range di edat nan ta mas o menos? Ok, dos di mi yunan ta mas grandi, dus ya nan ta bo por bisa adulto, 33, 28. I esun mas chikitu tin 17, i mi tin un nietu tambe eigenlijk, e tin 12. Anto e tambe ta un, bo bisa un zorgkind. Ok, dus bo tin sufisiente eksperensia Korekto. pa bo kompartí ku nos awe, ok. Sigur, sigur. Sí. Awor den e kuadro aki bo sa mesa e mamanan ta haña e triggersnan otro. To si hende tuma kisa abo kuantu yu bo tin, Mi ki tin edatnan tin mas o menos? Mi tin dos yu, un di 23, un di 20, ta bai hasi 21. Otro aña anto yòm ta hasi 24 otro aña. Ok. Dus Dus nos a pasa den diferente fase tambe, anto ta tin hopi triggers. Pero no trigger solamente komo mayor di e muchanan, pero tambe ora bo ta lanta komo pareha, yunan huntu, anto einan tambe tin triggersnan ta tuma lugá, òf no? Sí, pero mi ta mi ta kere den den e proseso di haña e triggernan gezamenlijk pa ku e e ora un mama i un tata mirando ku Kada un tin nan manera di mira un situashon. I mi ta kere si mi por agregá por ta tatanan bosan por rekonosé bosan den e situashon aki. Mi ta kere tata tin tendensia di protehá e. Sowiso den nos ròl nos ta provider i nos ta protector i nos tin ku profès tambe. Pero den nos ròl komo protector hopi bia nos ta outomatisme ku nos ke protehá. Anto nos ta protehá e kasá, nos ta protehá e yunan. Pero hopi bia nos ta protehá e yu muhé, otro for di kon nos ta protehá e yu hòmber. E yu muhé nos ta proteh'é for di e atakenan di mundu ku tin efo. I dje otro un banda, e hende hòmber, e mucha hòmber, nos tin tendensia di proteh'é te asta di su mes. Pasobra si bo bai mira hopi bia Bo den ta kòrda mundu. dia bo ta mas yòn, kiko tur basi òf so, anto p'esei? Si, pero kòrda bon ku foi inisio e hende hòmber, e mucha hòmber tambe ta bin ku e echo ke ke provide i protect kaba den su naturalesa. Ta p'esei tin bia ora bo mira bon, e tata ora ke protegá e yu òf e mama ke protegá e yu, e mayor ke protegá e yu, e yu hòmber ta mas lié inkliná pa bisa bo Ku no laga mi mes eksperensi'é, pasobra ta dor di mi eksperensia lo mi krese. I e ta mene ful bon den su naturalesa, pasobra e tin ku bai desaroyá e abilidat di protehá, anto mas grandi e peliger ta, outomátikamente e mester por ta mihó prepará. Dus ta dor di enfrentá su mes ku sierto situashonnan, e por haña e chèns di krese i bira e hòmber ku e mester ta pa e por protèkt ideal. Awor hopi bia enanan e challenge ta bin, pasobra e mamanan no ta komprondé e pidi dirèkt. Anto e den e pida ku e no por komprondé dirèkt ei kiko e tin tendensia di hasi hopi bia, haña bai haña un duele i un overprotectiveness pa e yu òf e yu hòmbernan Mi ta mi ta baniu, prinsipalmente. pasobra mi por para ketu na kon mi ta komo mama i mi tin mi background tambe di kon mi ta komo mama asina enton bèrdat mi ta un persona ku a protehá e muchanan òf mi manera di mir'é eigenlijk ta e eksperensianan ku kisas ami a mira no ami direktamente pero mi rumannan pasa den foral e ruman hòmber un ruman hòmber di mi ku mi a bisa ey ami no ke esei pa e pa mi yunan anto mi ke protehá anto mi a bai protehá nan dimas. Esei ta ami komo mayor na final, òf no na final, pero despues di bo pasa e diferente fasenan bo ta bai ripará ku ey, eigenlijk mi por a laga nan kai un tiki mas òf mi por a laga nan struggle un tiki mas en plas di mesora saka yudansa. Anto mi ta haña prèt pasobra poko tempu mi ta papia ku mi yu muhé, anto por ehèmpel un mucha, dis un ehèmpel esaki ta, un mucha su baisikla keda pegá un kaminda, Anto e mes ta puntra e e mucha dor ke ta tra den e area ei tambe, anto e ta puntra e mucha, ok, kon mi por yuda bo? Ku kiko mi por yuda bo? E ta bis'é ku por ehèmpel ke bai sa keda pegá, e bisa si, pero kiko bo ta verwagt di mi? Ke men e ta siñando e mucha na pidi yudansa. Dus e ta hasi preguntanan na e yu pa e yu siña pidi yudansa. Pero ami ta e tipo di mama ku bo no mester bin pidi mi yudansa, mi mes ta kapta djaleu ku bo baisikla keda pegá. Mi ta sali, mi ta kohe baisiklet, mi ta sali, mi ta pone nechi pa bo sigui kore. Pa bo komprondé kon ami a aktua komo e mama ku ta protehá. Dus no laga e yu mes a tuma inisiativa, pero mira e problema, buska e solushon. Pero e ora ei abo ta Ku tur su konsiderá. konsekuensia esei ta tin. Pero e ora ei bo ta konsiderá ku ora bo haña, bo a mira manera e baiskel pegá, un ehèmpel, abo ta mira esei manera un kos ku a trigger bo N'e momento einanan, òf bo ta bai mira ku dor di a hasi esei na infansia, na grandi, hoy en dia en plas ke yu bin pidi bo, por ta e yu ta asumí tambe direktamente einanan ku tende no a sali na mi vanguardia òf bin yuda mi kinanan, pasobra ta esei bo a traina p'e. Kon unda e trigger a bin? Na chikitu òf na mas grandi? E trigger ta kuminsá na chikitu. Kaminda eigenlijk bo ta mir'é den un situashon problemátiko ku bo ta sali na su yudansa, anto e ta sigui manifestá su mes te na grandi, pasobra e mal bo a kustumá e yu ku bo ta sali na su yudansa, e ta keda verwagt ku na grandi aki tambe bo ta sali na su yudansa. Anto e triggernan ei la mi pone asin ki ta un trigger ku ami mester a siña manehá. Pero mi ta benieuwd ma por ehempel mi para ketu na nos invitado awe ama konta djis kortiku ki tipo di mama mi ta anto kisas abo tambe por para ketu van oke kon abo a manifesta e mama zijn den bo manera di lanta bo muchanan. Pa mi bisa bèrdat no tin asina diferensia pasobra mi tambe ta un mama eigenlijk tin ora mi ta haña overprotective mes. Dus, anto e tin su konsekuensia, pasobra bo por haña ku ora ku e yu ta te grandi ainda, anto ku e tin ku hasi algu, ainda e ta puntra bo, Mama, bo por hasié pa mi? Òf e ta verwagt ku kisas abo ta yud'é for di e situashon ei. Dus, en bèrdat, si mi wak ami komo mama, mi ta haña ku mi tin tres yu hòmber, anto pa kolmo tur tres ta hòmber, anto. Mi no a sali for di e punto di bista manera Udens a bisa ku laga e mes bai bai Explorá, eksperensiá. Eksperensiá Hopi bida, sí. bia ami tabata an mi mes tabata por a splika kaba an tal kos no pasobra tal kos por sosodé òf no esei mihó no pasobra tal kos por sosodé. Anto eigenlijk en bèrdat mi ta mi mes ta haña ora ku mi tabata un mama hopi overprotective. Pero e ora si mi puntra bosnan ambos, ora bosnan ta evaluá kon e overprotectiveness, bosnan tin un idea mas o menos, anto por ta mi ta hasi pregunta, sinti bosnan liber pa si bosnan no ke kontest'é tambe no ta obligashon, pero ami ta puntr'é dikon, Kon bon prepará bo ta komo mama pa lanta un yu hòmber? Kiko ta e rekisitonan ku bosnan ta kere ku bosnan tin komo mama pa agregá na e hòmber, e yu hòmber, pa prepar'é p'e ta e hòmber mañan ku Dios ke? Si mi puntr'é asina. Ke mi por duna palabra? Mi ke hasi e preguntanan fásil awe. E pregunta no ta fásil. Pasobra. I eigenlijk mi no sa ni ku tin un kontesta pa e pregunta ei. Si, tin un, tin un pregunta, tin un kontesta, tin un kontesta sinsero. No, mi sa ku bo no ta hasi un pregunta zomaar, ku tin un motibu pakiko bo ta hasié. Mi ta kere, manera dos siman pasá nos a para ketu na lanta yu. Ku e mester ta un balansa entre zowel e tata ku e mama. Nan tur dos mester ta forma parti di e yu su bida pa bo por tin un bon balansa. Mi ta bay papia pa ami awor aki den mi eksperensia, mi ta kere komo mama, no, mi no ta bon prepará, anto mi no sa mes ku en hoeverre mi por a prepará mi mes pa lanta un yu hòmber. Si mi wak mi situashon, so semper ta bon pa bo wak den ki omgeving i kon abo mes a lanta. Ami ku mi mama ku mi ruman muhé tabata biba huntu. Nos tabata tres hende muhé den kas. Mi ruman hòmber, dus mi mama ku mi tata a divorsiá dia ami ta tin kuater aña. Mi dos ruman hòmbernan a bai biba serka mi tata. E dos ruman muhénan a bai biba serka mama. Ta nifiká no a lanta den un kas di hende muhé. Si mi por hasi un pregunta einan, bo a puntra nan oy dikon nan a hasi eskoho por ta? Si, mi a yega puntra mi mama, anto mi mama a splika mi ku pa e por a take care di kuater yu mesora asina ei, e no por a karg'é, anto el a pensa juist, anto kual, ey, hablando awor aki, aki nan sintando manera, ok, semper bo por hasi andere choices, pero why not, pasobra el a skohe pa e Yu hòmbernan wòrdu lantá dor dje tata, anto e yu muhénan e a lanta nan e ora ei. Anto mi ta manera, hmm, no kisas no e no ta konsiente, pero ora bo hasi mi e pregunta ku nos ta prepará pa lanta yu hòmber, anto mi ta bisa, ei, ta p'esei e hòmber t'ei, p'esei e tata t'ei, pa juist duna e e loke tin mester den e tera pa yuda lanta e yu hòmber. E mama tambe ta importante, sí, e tata. E tata mester tei, no ta den tur situacion tata tei, pero si tata no tei mes, ken ta, manera bo a bisa dos siman pasa, mi ta keda trece puntonan ku nos a trece dilanti siman pas, dos siman pasa, pa nos recall ku ta importante si e tata mes no tei ku bo tin un father figure si den e yu su bida. Pero ku mi ta prepara? No, mi no ta prepara pasobra ami a lanta den un famia ku hende muhe, mi mama ku mi ruman, Anto mi ta topa mi ruman hòmbernan, pero no ku nos a lanta di mesun kas, anto mi tabata mira esei. Es mas, ami no a biba ku mi tata, dus mi no sa kon un hòmber tambe den kas ta manifestá su mes. Bo a komprendé? Pero e ora ei, si bo pens'é, so awe bon den mesun kaminda ku bo ta ta akel entonces. Danki Joshua. Korekto. Hehe. Pero bon. Pero pa bo san comprende cu e ora ey si mi a sibi e pregunta aki, si bo a evalua e puntonan aki cu bo ta papiando di dje awor aki. Dus danki pa Anto mi ta kere ta bon cu bo por trece dilanti dicon abo cu ta wak tambe por evalua bo propio situacion pa bo por wak manera ok tende eigenlijk mi ta mi so lantando mi yunan por Mi tin e father figure den picture cu por yuda mi ruman homber, bo ruman homber, bo tata mes, bo tio, bo ta pidi un un hende cu bo ta mira ke yu ta asocia bon cune cu ta un homber pa pidié duna bo man, anto bo por spliké dje situacion anto pidié di bera duna bo un man pa cu e yu, he. Dus pa bo por hasié hopi konsiente. Pero ora bo evaluá awe asina aki, bo por bisa ku ta e ora ei si bo ta ta tin e konosementu aki, e komprendementu aki, akel entonces lo bo ta tin kosnan pa ku e yu hòmber ku lo bo enfatisá di un otro manera riba dje? Sigur, sigur. Sigur, sigur. Bo por duna mi un ehèmpel konkreto ku lo bo a bisa, Tende, eigenlijk esei lo mi a atendé kuné pa kuné no e manera aki en plas di e manera aya. Bo tin un ehèmpel konkreto? Mi tin un ehèmpel. Mi ta kere na momento ku bo ta disipliná un yu, ami ta kere den disiplina, pero mi tabata tin hopi moeite. Eigenlijk mi tabata purba tòg na hasi e kos un tiki, mi ta gusta un esfera positivo, mi ta gusta un esfera dushi den kas. Dus na momento ora disiplina tabata bin aden, ami pa trae kortina i òf kisas tin biaha mi ta bisa Dennis, ai no, un tiki mas suave, ai no, no hasi kiko, no hasi este, ke mi tabata ègt manera konvens bo pa sierto kosnan kisas no hasi òf no apliká òf wanta un ratu, pero e mustra esaki, pero ègt kada bes na nan defensa pa ban bisa praat goed. Van oké no, laga e bai, laga e bai. Pero ora bo ròl ta defendé òf protehá òf ta mi ròl ta defendé i protehá? Anke sa lo ma en e momento mi a tuma esei over. Pero mi ta kere e manera nos a papia bia pasa di tough love, lo mi a sòru pa tough love por tuma mas tantu espasio den kas en plats di kualke otro pensamentu ku mi ta tin. Pasobra dikon mi ke agregá un pida konkreto akinaki, hende muhé ta proteha of e hende homber su rol ta di proteha e cas, ta proteha en general. Ora hende homber ta proteha, bo sa di ken hende homber ta proteha contra di dje? No. No? Bo sa sa cu en general hoy en dia esun cu tin tendencia, bo ta cana anochi, imagina bo e scenario aki, mi lobo bo ta cana anochi. Tin un hende hòmber ta kana bin riba bo pat. Kua di bosan dos ta inkliná di ta mas bou di menasa ku otro? Abo ta sinti bo mas menasá dor dje ser maskulino ku por ta kana bin? Anto sigur si e ta un sierto manera bistí, un sierto kaminata, òf e ta sintié mas menasá dor di bo, bo ta kere? Mi ta kere ami komo hende muhé ta sinti mi mas menasá. Dus e ora ei, si bo bai un fiesta, bo mi trese otro scenario, bo bai un fiesta, bo tin un hende homber ta piropiá den bosan kabes ku eigenlijk bo no ta like. Kiko ta bo eskusanan? Bo por duna mi dos eskusa ku lo bo usa pa bo bis'é kita fei mi kurpa ku otro palabra? No, bosan, bosan nunka no a kit'é, no? No, ami si, ami si, bo sa mi ta kasá. Awor bo ta kasá ku ken eigenlijk? Mi te konta, ja, Pero mi ku ken, ku kontra ken? esei. No, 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 pero en Mi general. kasá ta buskando, bes mi buska mi, of Ok. mi kasá tin fo of algo, Sí, no? tin Ok. un hende, mi ta hunto ku un hende, Sí. dus eigenlijk ja, mi no ta interesá den bo. Korekto. Den loke ku bo ta bisa. Dus bo ta bis'é bo ta hunto ku un hende muhé of hunto ku un hende hòmber? Hende hòmber. Sí, pasobra bo ta Chèse sinti Kua, kua mas. tin nan, kua tin Pasobra nan, bo kua bira tin nan? hende muhé ku bira mas gezellig Ok. p'e, no? Pasobra Bo ta sinti bo manera e ora e protegé pa bo bis'é, Ah, Mi ta huntu ku hende De hòmber. shonnan hopi lié den naturalesa di hende, hende hòmber ta protehá hende hòmber kontra òf hende hòmber ta protehá kontra di otro hende hòmber prinsipalmente. Nos no ta mira direktamente e hende muhé komo un menasa. Mi ta bis'é direktamente. Indirèkt sí, pasobra e hende muhé tin un arma ku ta su labiosnan, su boka, Pero esei hopi bia nos ta mira esei como secundair, cual tin hopi peso riba nos si, pero en general pa mi bin na e punto cu dicon hende homber hopi bia of hende muhe ta busca proteccion cerca hende homber, si e tin cu core cu un hende homber of si e tin cu sinti e menasa antes cu e pidi proteccion, e ta pidi un otro hende homber bin bin protege y no un otro hende muhe. Dus dor dje esei tin un ròl ku un hende muhé mester por aseptá ku un hende hòmber tin, kual ta den e parti di protehá. Dus komprondé ku bo nesesidat di hende muhé ta tende mi ta bai buska kobertura, protekshon seka e hende hòmber. Anto ri dun'é e indikashon direktamente ku tende bo sa ki ta pasa. komprondé ku abo tin ku protèkt mi. Dus pa mi vertaal, tradusí e kos aki pa kas, ora abo komo mama ta mira ku e yu hòmber tin tendensia di yena su ròl komo protèkter den e kas, pasobra e ta bai hasi, e ta bai puntra bo dikon unda bo ta bai sali, ku ken bo ta sali, dikon bo ta sali asina bistí tin ora, si e father figure no t'ei, eh. Pero dor di. Hasta e father figure t'ei, e bo puntra bo Sí, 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 pa bo komprondé. Ken bo ta bai. Dus dor di esei, si bo tin ku bai krea un balanse den e hogar pa ku e yu hòmber, bo no por bai buska un balansa seka bo mama komo mama. Dus bo no por bai seka e wela, bo tin ku bai seka e welo. Si en general, esei si no tin e father figure den kas. Si tin e father figure den kas, ta p'esei antes mamanan ta ta bisa e yu, warda bo tata yega anto bo ta sa. Dikon? Pasobra e mama ta ta duna e tata e outoridat di ora e tata yega e tata ta korigí, krea balansa. Pasobra e tata kon ku bai bin ta e fundeshi di e kas i e tin ku perkurá pa e balansa aki keda pa e yu mira su ròl n'e momentu ei pa protehá e kas. Te asta bo tin ku protehá e mama for di su yu hòmber, pasobra e yu hòmber ta tuma rienda, atendé situashonnan di un manera ku bo ta puntra bo, Wow, sigur mi tin un hòmber mas den e kas aki. Dus den e proseso einan e tata tin ku, sí, dus e tata tin ku bai krea e balansa aki. Anto bo mamanan permití e tata di yena e ròl, sigur. Sí, pero pa nos bini na e punto. E ora ei, si mi komprondé si mi bai seka abo awo, mi lo ta tin kosnan ku ora bo tin e komprondementu aki awe, abo lo bisa lo bo hasi sierto kosnan otro pa ku opvoeding di e yunan? Sí, mi sigur sigur. Mi ta kere ku tin kosnan ku mi lo a hasi otro, ku mi lo a tuma otro desishonnan òf ya hasi educa of lanta nan na mi bisa asina den un cu un otro manera toch for di e locual cu mi a haci. Sigur sigur cu e conocimento cu mi tin awor aki, ora cu bo mira e e con e opvoeding a bay, Con cosnan ta, con cada un ta riba nan mes, anto e ora sigur sigur bo ta pensa cu tin cos, no, lo mi lo haci el e otro un forma, sigur sigur. Anto e bunita di e programanan ki ta juist pa nos para ketu na e cosnan ey, paso si ami tabata sa, lo mi a haci otro, pero nos ta compartiendo informacion aki pa esun cu awo aki por sa, pa e haci e otro pa trece cambio, corecto. Si, pasobra mi ta kere formando un miño comunidad, abo no tin cu pasa tur cos. Den tur kos pa bo por siña e lès abo. Pasobra hopi bia, anto por ta un bek mi ta pidi producer pasa un quote, pa bo por komprondé ku una bes ku bo ta den un, un, laat mi yama esei, den un situashon, hopi bia bo no ta haña un di dos chèns fásil pa bo rektifiká e kos ku a bai robes e promé bia. Pasobra ya e di dos bia tin heridanan por ta ka wòrdu kousá kaba òf kualke otro kos, pero ku ta bai buta e ora ei ku ta kluta den bida, prepará bo mes mentalmente i emoshonalmente, prinsipalmente emoshonalmente, pasobra hopi kos ku bo mamanan ta hasi, un beki mi ta chèk esei, ta pasobra nan ta sintié i no pasobra nan tin e knowledge, e konosementu di e situashon. Awor ta tin producer tambe ta tin un pregunta aki laga nos por ntende. Sí, mi ta tin en realidad un pregunta, pasobra awor aki ba ba cu e perspectiva awor aki di en kico laga nos gaat het vanuit un hende muhe cu ta lanta un yu su so, kico e no tin caminda ba haña un perspectiva di dos hende muhe. Awor lo ta podise tin hende hombernan cu tambe ta bisa awor e programa cu tambe lo ta interesa pasa Si ta un hende hòmber so lo ta lanta yunan, sea yu hòmber òf yu muhé. Ki perspektiva e ora e hòmber ta krea den e lantamentu di un yu hòmber òf un yu muhé? Wak, si mi la agregá ta bis'é, awor e na kuminsamentu mi a bisa un tata hopi bia ta protehá e yu muhé for di mundu, peligernan di mundu, pasobra e yu muhé ta bai topa e peligernan serka otro mucha hòmbernan, laga mi bot'é asina. So, kon ku bai bin hende hòmber ta yagers? Sí, ta p'esei mi sa ku nos ta protehá e yu muhé kontra di mundu. Esei ta nos ròl. Overprotective. Si, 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 pasobra djun banda nos konosé nos mes bon. Ami tin 49 aña konosiendo mi mes. Mi tin 49 aña konosiendo hende hòmber su mentalidat. Anto mi ta mira esunnan bieu, la mi yama esunnan di mi edat, mi generashon, òf mi generashon promé ku mi. Si, pero mi ta manera biña tambe dushi, dus Ma bon wòrdu comprende, ku ma e comprende. e edat ta. Bieu mas bon, bastante. Ok. Ma no sèkla i sa, bia mas bieu mas bon. Pero den e prosesonan einanan, e yu hòmber, ora tata ta lanta yu hòmber, e tin ku protegé di su mes. Dikon? E yu hòmber tin tendensia di bai hasi sierto aktonan dor ku e tin ku desaroyá e abilidat di protehá, e tin ku bai hinka su mes den sierto peligernan. Bo ripará bon e e na mi e deportenan di mas peligroso ta hende hòmber ta skohe pa hasi nan. E e rankamentu dje outo, dje bròmer ei, mi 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 ei mira muchu moe kore bròmer. La mi ame e ta subi adrenalina, pero e adrenalina ta e konsekuensia di e akto. Pero e akto ta pasobra e tin ku train pa protehá su mes. Nos hende hòmber ta siña mas dor di hunga ku nos ta siña dor di siña. Dus e echo di lesa algu kognitivamente komprondé so. Ta dor di hinka nos mannan den trabou, siña e e e klapo van de zweep, manera nan ta bisa, e eksperensia ku nos ta haña ta bai pèrmití nos krese. Awor, dor djesei nos ta bira nos peliger. Anto einanan e tata su ròl ta tene ke mihó bai poko poko ki kos ei. E mucha muhénan lo bo tin dos, tres, dies ke digamos kual ami ta bisa bo ta great ferfelu pa bisa pero moeilijk pa bisa un yu tene ke eigenlijk un mucha muhé so bo ta bai tin di fe dieseis aña te dia bo hasi 82 bo tende mi hòmber. Dus e e kos ei ta un kos. Wishful thinking. Sí, kasi mi por bisa esei. Dikon? Pasobra e tin ku bai sa den vários di e prosesonan ei kiko e no ke, pa e por bai detektá kiko sí e ke den e mucha muhé. Anto dor di esei ami ta bisa mucha muhénan sea konsiente, frei. Anto kiko mi ke mende ku frei? Frei dor di sera konosí. Laga e mucha hòmber mira kuantu bo ta respetá bo mes. Lag'é, pasobra e ta siña tambe di tende, dor ku mi ta un yager, mas fásil bo ta, ménos antrekkelijk bo ta bira. Mas difísil bo ta pa e yager, mas e tin ku desaroyá e abilidatnan. Dus si bo ke yuda un hende hòmber krese, damitanan, Damanan, te hasta e dama grandinan tin ora challenge e mucha homber mas largo ku ta posibel. Pa mi no bisa bo infinitamente, pero hasié mas largo ku ta posibel. Pero nos a kasa kaba dushi. Si, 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 bo ta challenge ke tu bai, pero e punto ta pa bo no yega, dus pa mi bai hasi e kos un tiki mas konkreto ora mi tende hasi e ora ei. Pa bo por yega na e fase di eerst de ring, dan de ding, manera nan ta bisa, no? ATM ta e kos ku ta mas rekomendabel. No abstené te na morto, pero abstené te na matrimonio. Ya? Esei ta rekomendá, esei ta deseabel, esei ta wishful thinking. Sí, e por ta wishful thinking, pero ami ta bisa sí, dama abo por skohe. Abo ta buta e standaard di laga e playground ku bo ta dun'é un meter, bo ta dun'é un kilometer p'e hunga den. Anto esei ta bo tarea komo dama pa challenge e hende hòmber den e área einan. Dus e tatanan ku ta lantando yu, pa mi bini e pregunta un ratu, tata komprondé ku e amor pa ku e muchanan tin ku wòrdu tradusí den bo manera ku bo ta filtra i prepará nan pa mañan ku Dios ke. Esun muhé bo tin ku lag'é komprondé Kon ta e pensamentunan di e hende hòmber pa e por hasi su eskohonan konkreto den kiko e ta bai kis komo pareha? Kon e ta bai rekonosé peliger? Dus manera mi ta duna boso un ehèmpel, mi por papia un pida? Mi por bisa mi kasá tene ki eigenlik sierto maniobranan di hende hòmber ta un un manera di desrespetá bo òf wak unda te na unda bo grens ta. Dor ku mi kasá no a lanta serka hende hòmber, bo sa ki ki bo ta kontestá mi dushi? Ai no, mi ta mir'é asina. E no ta mir'é. Bosan sa dikon e no ta mir'é? Pasobra e tata no ta ta den su bida, e ruman hòmbernan no a siñ'é tampoko, por ta nan no ta tin e Ba mira e konosementu. ruman hòmbernan si par e kos, sí. Sí, pero ba mira nan hasié. Sí. Por ta te hasta bo a yuda skonde pa nan hasié. Mi no sa, mi no sa, pero bo mi ta tei, dus mi por papia. Pero dje otro un banda, e peliger ku tata ta rekomendá yu muhé tene kuenta kuné, abo no ta tine, anto dor dje esei bo no sa di herkene, pasobra pa bo herken un kos bo mester kene, pa bo rekonosé un kos bo mester konosé. Awor dor ku bo no a konosé esei ka bo tata, ora ami bisa bo ewe, e ta mustra manera ta ami kontra bo. Ta ami ta bisa bo djis paso mi ta macho òf mi ke ta controlling, anto tur e titulonan e maeshanan, Dios yuda mi. Pero den e kosnan ei ta pasobra mi por mira un peliger dor di e perspektiva di hende hòmber. Anto esei ta lokual ku nos hopi bia ta manera yuda rekomendá pa ku hende muhé. Dus cheke tatanan papia hopi. Anto no simplemente bisa no, splika dikon no. Mi ta kere mi ke trese dilanti tambe loke bo a bisa ta e hende homber ku ta lantando su yunan su so ku tambe tin ku buska e hende muhé, tanta òf un famia ku tin tòg e balansa i sosten den e otro área pa para ketu na sierto kosnan. Sí, mi a komprendé Odena si ora ei manera bo a splika dus ku komo tata kon abo ta prepará e yu muhé. Pero esei ta awe eh, fecha konosementu djawe sí, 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 pasobra mi a krese, sí. Tabata tin kon e mama eigenlijk ku ta lanta e yu hòmber anto vooral den e kasonan nos bisa ku e vader figure no t'ei. Dus e ora ei si bo no ta referí na un tio òf un coach òf un padrino ku por duna e yu hòmber e lokual ku den bo perspektiva ta loke e hende hòmber tin ku Agregá agregá serka e yu hòmber, e chèns t'ei e ora ei ku e yu hòmber aki por krese faltando e parti ei. E tin un arma, si mi tradusi e kos ei, e tin un arma ku yama protekshon. E ta protehá di naturalesa. Anto e tin ku siña ki ora e ta bai usa e arma ei. Pasobra si e usa e arma ei malu, dus chèk un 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 hoy en dia tin, si mi kue un ehèmpel, Mi ta un tiki kouteloso ku e ehèmpel si, ora mi a papia así, pero mi ta us'é tòg, mi ta us'é tòg. Dikon? Un arma por wòrdu usá, laat mi kue un Sheridan, bo por us'é pa yag, ya, bo ta yag yuana kuné, totolika, huloduifi, bo por kome eseinan, great. Pero dje otro un banda bo por us'é tambe pa bo heridá un otro hende kuné. Awor, den e proseso einanan, e arma ei bo tin ku mira e manera e protekshon. E ta un un meganismo ku nos tin den nos ku ta nos ta hasié gevraagd òf ongevraagd. E ta un outomatismo serka nos. Awor, si bo no, e tata no siñ'é kon hunga ku e arma i kiko e tin ku usa e arma p'e. Den e kaso di protekshon. Protekshon, wak riba mi kon mi ta protehá, sí, wak kontra mi kon ami ta protehá mi kas, wak kon anochi ora tin un hende bati na porta ku ta ami ta lanta bai, chèk ku ora e e e e e kasá yama ku e outo a infla tire kon ami ta sali bai drech'é. Dus tin un par di kos ku komo tata bo ta reflehá. Anto ta great pa bo neemee e yiu homber den e proceso. Anto mamanan por fabor laga e yiu hombernan shusha man, permiti e tatanan hinca nan den trabou. Onkruid ta crece, e yerbanan ei ta mata, sofoca e matanan bon. Mester proteha e matanan ca cumpra of e djesunan shimaron. Dus permiti e tatanan train e yiu hombernan den procesonan asina. Pasobra e tata ta siñ'é usa e arma ku yama protekshon ei pa un bon kousa, pa e por protehá su kas mañan ku Dios ke i protehá, siña su yunan tambe protehá nan mes i nan hogar. Pasobra e kos ei ta keda pasa ora di generashon pa generashon. Pero mi ke bai hopi riba e mucha hòmbernan, e tatanan, si no mi ke bin bèk na e mama, pasobra mi ta kere mamanan. Si mi puntra e ora ei. Anto por ta si mi check seka bo mi loa. Kiko ta ta e triggernan ku abo por a risibi ku bo ta bisa si bo por konta mi di un chikitu ku bo ta bisa of unu ku bo ke konta mi ku bo ta bisa bo sa Dennis ora e yu hasi esaki ami e koi mi mi sa kon pa deal kune mi no tin un controle. Bo tin un ehèmpel? Òf abo tin un ehèmpel ku ta ku abo por trese dilanti? Pero soportá bo por bo por yuda mi lo si. Ami ta kere tin hopi trigger. Un di mi triggersnan mas grandi tabata ta na momento ku e yòmber ta krese, anto bo ta mira ku e ta tumando un ròl di un hende hòmber, pasobra bo ta mira su stèm ta kambia, su approach ta kambia, anto ta yega un momento ku e ta kuminsá pensa ku e tin sierto derechi di hasi sierto kosnan den kas, ku bo ta bisa tòg ei tin sierto reglanan den kas, tin ora di yega kas, ora di sali òf kon bo ta ku ken i diferente manera ku bo tin ku tene kuenta kuné, anto bo ta mira ku e ta bezig ta bai su wei. Anto sin tene konsiderashon ku bo ku bo reglanan. Anto ya esei ta un trigger kaba. Ke men ban bisa si bo palabrá algu no ta kombiná òf por ehèmpel mi ta kere ku n'e momento di kresementu ke ta mi ta kere ke ta e mesun hòmber pareu ku e hòmber ke den e kas dje ta ku ku e tata. Dus ora bo ta mira manifestashon di komportashon ku e yu hòmber ta kresiendo pa e bira e hòmber ke tin ku bira, kual ta algu korekto pasobra e ta bai manifest'é den e kas. Anto komo mama bo ta bai kuminsá mira kon bo yu hòmber ta manifestá sierto komportashonnan ku bo ta kuminsá pensa van ei si mi kasá e ta e ta e ta doño dje kas aki. Anto e rei bo tin un momento ku e ta un trigger ku bo ta pensa van hey mi ta bai aseptá e kos aki òf juist mi no ta bai asept'é. Anto Si bo no ta asept'é, anto di mes bo tin e tata tambe, ku e tata tambe ta bin serka bo, ta bisa bo, ki bo ta pensa dje komportashon di e yu di tal nèt awoy? Abo ku ke evitá un diskushon bai bin, bo ta bisa, No, ya, ferfelu, pero laga nos kiko, nos tin ku papia kuné, etsetera. Dus, bo ta keda plakia e kos a base di un trigger ku bo ta haña, ku bo sa, ku bo sa, ku bo sa E komportashon ei ta un komportashon ku bo tin ku tackle, anto kon fuerte bo ta tackle, si òf nò. Anto mi tin ku bisa bo den mi eksperensia hopi bia, anto esei mi ta bisa atrobe, mi ta keda ripití dikon e programanan aki, pasobra ta tin momento na kas i nan ku mi ta sa kiko mi tin ku hasi pa e yu haña e komprondementu, pa bo pa bo por mak e duidelijk òf I i haña e sosten den ki forma pa bo por hasiele den amor, pa amor, ku amor. Awor promé ku bo bai e pida einana no, ora bo ta ta buska moda di plakia e kos, bo ta ta buska moda di plakia e kos for di amor òf bo ta ta buska moda di plakia e kos for di miedu? For di miedu. Dus por ta ta hopi bon pa nos ta konsiente ku eslon ku bo ta hasi un kos. Miedu na kiko e yu ta bai hasi, kon e ta bai aktua. Ku por ta e por habia bai fi kas òf miedu di kon abo por bira, dus miedu di gewoon e omstandigheden ta miedu pasobra bo no sa kon aktua. Pero e echo ku bo no sa kon aktua, kon bin bo no por a bisa tambe, pasobra por ta esei tambe ta bon pa bo evaluá, kon bin bo no ta yega na e fase di bisa bo sa ki ta pasa, mi no sa. Laga mi hinka e koki un ratu den esun ku tin ku provide su man, anto pa e handle e. Di di kon kon bin esei tambe? Ami ta kere konfiansa. Mi tin ku papia manera e ta, konfiansa. Dus bo no a konfia mi? Mi no a konfia. Si, no, ta asina ta. Kere ku bo ta pensa gewoon ku. Si. Bo sa tòg esei ta e gevoel di mama, ya. Si. E ta e gevoel di mama, anto bo ta pensa ku. Ey, mi no ke pa e manera escala of mi no ke pa e bay. Bo ta pensa manera por ta e yu no ta bay sintiele bon, por ta e cos no ta sali un tiki fo'i man of e ta bay baha mucho duro riba dje, anto e curason di mama E ei ta curason debil. ei ta Pero Anto e. esey ta e locual cu ta trece den Awor ora bo cu. sa sa ki mi ta agree? Sí. Berdad esey ta un curason dje un mama. E curason i mi mama ta tine tambe. Sí. Dus bo sa por ta Pero como awor ya mama. so ta sega bo papa, o no? Awor mi no sa ku mi tin ku bisa danki Dios a lastima. Dos siman pasá bo a bisa lastima. El a keda lastima ainda? Sí, pasobra ami ta kere di bèrdat a tin un par di kos ku por ta ta otro. Dus si bai a dos otro kosnan lo gana otro. Probablemente. Pero n'e momento ku ami ta yu, lo mi no ta kere haña esota. Pasobra komprondé tin un kos ku mi tin mester ku mi no ta deseá. Pero den bida nos no ta haña lokual nos ta deseá, nos ta haña lokual nos mester. Anto eri komo tata tin bia nos tin ku provide lokual e yu mester i no lokual ke e yu ta deseá. E yu ta deseá konfortabilidat. pero e tin mester grens. Pero mi ta kere ta bon pa mi para ketu, e yu mester grens, Si, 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 bo ta, bo ta ku mi, pasobra dje otro un banda, e lokual ku ta pasa, pasobra si nos no adreser e puntonan aki, nan ta keda biba. Korekto. E lokual ku nos tin mester, pa mi bin na e parti, pasobra mi mama, ami ta tin mester dje begrenzing. Tende ki te akinanan bo por yega miho i no ongoing. Anto dor dje esei mi mester a siña esei the hard way. Anto kiko ta the hard way? Ta bida ta bin duna mi Dus tende ki. juist como so bo mama no a duna e grens ei, bo ta bisa ok, bo a bai siña the hard way. Bida ta bin prepara mi na Korekto, su manera. korekto. Paso e e si bo tin ku haña e preparashon, Korekto. bo ta bai hañ'é di un manera Korekto, of otro. korekto. Awor mihó mi hañ'é den kas kaminda e ta bin for di e Korekto. snan ku ta mi mayor ku por ten'é den e e la mi yam'é e momento, e Korekto. sentido di mi ta duna bo esí pero mi no ta tira henter e bola aki riba bo sino mi ta kap'é na pida pida. Sí. Anto ki ta pasa ku bida? Bida sí ta bin mand'é manera un fusil, un Bida mes atoombom. ta bay Anto prepará. sí. Anto e einanan dor dje bida ei e hende hòmber ta sinti hopi bia ku tende e koki ta mane hoga mi, e e mundu aki mi no ta bon p'e. Anto ta p'esei mi ta maginá mi tambe si bo kue e sifranan di hendenan ku ta kometé suisidio, mayoria ta hende hòmber i no hende muhé. Ya, pasobra e echo ku nos ta bai biba ku un desapunto ku nos no por yena e ròl di protehá i provide ei, ta algu ku ta hopi desapuntante pa nos komo hende hòmber. Pero pa mi bin na e punto kardinal, e echo ku nos tin ku krea e, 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 na mi yama e siña begrens, e nesesidat, adreser kiko mester i no kiko ta deseabel, ta e parti di preparashon, e bola grandi ku bida ta duna ei, abo komo mayor ta kapia den mochi mochi. Pasobra si mi puntra bo esnan e ora ei, e echo ku bo ta kere evitá e situashon, el a wòrdu evitá òf e ta ta un posponementu? E ta, e ta un posponementu. Pasobra e ta bai bin despues tòg? Sí, e ta bai bin despues. Anto, en bèrdat, en bèrdat, Mi ta mir'é asina pasobra eindelijk miñó ta ku bo a atendé e momentu ei, ya, anto bo sa pa prepar'é pa ora ku e yega, e momentu yega e ta prepará. Anto bo ta bo ta eindelijk evitá, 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 anto manera abo mes a bisa ku ta bo eksperensia ku Dennis, mañan ku djes ke por ta e ta hañ'é kuné pafó, anto e ora e no e Anto no bo por tabata protehá prepará mas. p'e, sí, esei Anto ora e abo no mama ta tei, realisá ku juist. E no por proteha mas anto e ta bay hende pafó. Mi ke para un rato ketu na sierto kosnan Sí, bek. pero mi ke djis bisa esaki, pasobra awor e mama ka proteha e yu for dje tata paden, no por proteha e yu for dje mundu eifó. Anto bo sa ke e mama ta hasi nan? Einan e ta yama e tata. No rabia, bo ta kere bo por bay wak e yu, bo ta kere bo por bay chèk unda el a keda, bo ta kere. Anto einanan e tata awor ta bay sintié den un momento di angustia pasobra e e kaya tambe e kos ku e a siña kaba den su yòn yarennan ku bida batié kaba na su manera ei, ta bay pensa ku ah mi tin ku bay sali for awoki pa mi por tuma algun sla di bida atrobe pasobra mi no haña chèns di prepará e yuki. Pasobra dje otro banda den nan e diskushon ta bin den pareha, pasobra paso abo tampoko no a permití mi prepará e yuki pa awor aki nos por a evitá e situashon ei. Bon importante. Nos ta hopi real den e programa aki. Nos no ta drai rondó dje kosnan. P'esei mi ta trese punto aki hopi importante dilanti. Mi ke bai bèk na e konfiansa. Pasobra un, den mi kaso ora mi papia ku e konfiansa no ta tei, pasobra mi tabata mira hopi bia un konfrontashon. Dus, ora bo tin konfrontashon, anto bo no ta mira ku e konfrontashon ei ta yega na liberashon, to ku liberashon mi ta papiando di komprondementu, guiansa, no e mes ku so, esei tambe ta un fout ku nos ta hasi. Nos ta kere ku e manera ku nos komo hende muhé tin ku atendé ke yu, ta e manera ke mester bai. Por ehèmpel, papia, deliberá, traha palabrashon, etsetera. Nos komo hende muhé ta pensa, ey, this is the best way to do it. For a girl, si. E Pa no un ta, hende muhé. e no ta the best way to do it. P'esei bo Pa un tin mucha hòmber. e otro un banda ku ta e tata ku tin ku trese e balansa ku sa e way di hasié. Anto ami ku no konosé e way aki, pa bo sa un hende muhé sa e way di hende hòmber kon nan ta papia i atendé E kasonan, ami ta ami ta wak e for e perspektiva di e wey aki, anto mi ta bisa, ey, eigenlijk e no ta match di loke mi ta pensa ku e mester ta, anto e ora ei mi no tin e konfiansa ku e por guia e proseso anto den e kaso ki abo pa hib'é na un bepalde punto pa trese transformashon. Pero, mi tin ku bisa, anto esei tambe nos a bisa den dos siman pasá den e programa, ku ta tin un momento dado bo a skohe basta tempu pasá, un par di aña pasá, na kambia bo approach. Anto e approach ei bo a kambi'é pa un motibu. Anto kisas nos tin ku para ketu, pasobra tin bia ta esakinan ta e yabi ku ta juist tres un balansa. Kaminda awor aki por ehèmpel mi ta sinti ku mi ta konfia, mi ta sinti ku mi ta bisa mi ta laga esaki den man di mi kasá òf mi kasá please take care di esaki, pasobra m'a mira e transformashon ei ku atrobe it's not my way, pero mi tin e konfiansa pasobra m'a mira un transformashon kaminda dos siman pasá nos a para ketu kon e otro invitado tambe ta bisa ey eigenlijk m'a bai skucha mas, m'a bai actua den otro forma, m'a bai eigenlijk aplica mas tough love y amor y no rabia, confrontacion, disgusto of tipo di cosnan asina. Esey ta corecto? E ta corecto, pero e ora ey pasobra ta yega un caminda cu dor cu nos hende homber ta un tiki practico, nos tambe sa ki ora bo tin cu sigui cu un guera si of no. Nos sa dor di a hunga, na mi por trece asina, bo sa cu tene ki ta mesco cu un hende muhe cu ta no ta cay na bo pa bo pa bo palabranan. Bo sa ki ora bo por sigui persisti, ki ora bo tin cu bisa te aki. Ora tin un caminda tambe cu bo ke inculca un cos pasobra awor aki ta e momento pa e les tuma lugar. Ora e yu yega na un cierto edad cu bo ta mira cierto cosnan reflehando caba, abo ta bisa ya esaki a bira e sintoma caba dje simia cu a crece scheef ei. Unico cos cu bo ta como tata nos ta bay confia hopi den dje na e momento ei ta bida. Paso bida dor cu nos a pasa den, nos sa cu bida ta bay corigi the hard way. Dus e ora ey no ta bale la pena pa castiga dos be. So esey ta pasa nos hende homber, nos sa cu nos ta haña un castigo, mami bo te haci aki. Mamanan mi ta kere tin e tendencia di wak yu, compronde kico bida ta bay haci cune mañana cu Dios ke, anto adelanta nos ta haña, mamanan ta haña un duele djun yu. Anto mi ta kere esei a pasa ku mi tambe. Dus na momento ku mi a bira grandi, ku bida a korigí mi, no? Ami ku ta konsiente di e proseso ei, no ta bai atendé mi yu n'e manera ku mi ta tin ta tin ku korigié adelantá. Mi mester ta un un skouder p'e, mi mester ta e pechu p'e, mi mester ta e e e e e e oido p'e. Pero e klu ta Pasobra einanan dor ku nos no a siña e yu, manera bo a duna ehèmpel dje yu dje yu muhé awor ei, ku e yu no sa tampoko hoy en dia si nos no a siñ'é bin tuma yudansa, Bin pidi. bin pidi yudansa. Pasobra ke ta hasi? E ta asumí ainda ku ami tin ku sali bin I bin òf ta wak asumí ku bo mester a mira su mi mester a situashon. mira bo nesesidat. No, anto no ta asina. Tatanan no ta bai hasi kos ku mama ta hasi. Dus e yu ku por verwacht Esei sí m'a esei mira. ta Anto mi ta keda not bewonder gonna ku happen. bo sa paso mi ta keda mira e diferencia entre e kurason dje mama ku e kurason dje tata so mi ta mira bewonder bo ta mira e situacion pero no Mi e ta bin kere nos puntra ta mi. mas proteha ku sintimentunan di duele anto e tata ta mas manera hacia duro pa e por enfrenta e Juist, juist. Shownan hende homber tin ku deal ku toughness. Bo no por krea un yu lali lali pidié deal ku situashonnan tòf. Bo tin ku prepará un yu tòf shona e no ta zona den e mihó manera por ta pa hende muhé. Wak ku bo ta sintié komo un trigger. Pero. No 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 pero ami ke bisa simplemente ku tough love di bèrdat tata ta esun ku ta duna tough love. Tata sa ku bida ta bin korigí. Anto, e echo ku bida ta bin korigí ei, úniko kos ku tata ta hopi bia skohe pa hasi ta para wak. Para wak den e sentido di mi yu, tin un par di kos ku bo por a papia te asta ku bo no ta komprondé dia bo ta ta tin dieseis, diesshete aña. Awe ku bo tin 25 òf 23, 24, 25, abo ta komprondé kiko por ta bo tata ta ta den aquel entonces. Ya? Anto e ora e bos kamanan, lami bo te así ki ta kuminsá ba. E ta bèrdat. Ora Ora e tin yu 30 krese, e trobe ta ta haña bolbe bira otro. komprondementu. Sí, klaro, Segun ku paso. añanan ta bai, e ta haña komprondementu. Sí, paso tin un kos, awor ami puntra e así, por ta bosnan por a realisá ku tin bia entre yu hòmber ku tata ta drenta un kompetensia den kas? Bosnan por a detektá por ta esei na den bosnan hogarnan? No, ami no a eksperensiá esei. Dikon mi ta puntra? Pasobra tin bia, mi a bisa esaki varios be, anto mi ta bolbe ripití awe pasobra e ta zona kek tambe. Mi yu ta bisa mi kasá, mi ta bai bin mama. Ami ta bisa mi kasá, mi ta bai bin mi kasá. E ta puntra mi, unda mi ta bai? Piki dia ta bai sin a bisa, sin a yama yo. Anto esei ta p'e tata. Dus awor e mama, e tata tin un kos ke tin ku hasi, òf e yu hòmber tin un privilegio, Ke a tata mi no yama e tin. privilegio, Ke tata no un tin. un libertat ku e tata no tin den su kas. Dus e ora ei. Sorry, ke mi ta kere bisa? Bo ta kere bisa Ah, no, mi ta, mi ta lege Sí, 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 kaba. pero pa bo komprondé ku e kos ei ta drenta un kompetensia por ta, no, bou di hende muhé, pasobra hende muhé su naturalesa no ta kompetensia dirèkt, indirèkt sí, pasobra hende muhé gusta kompetí ku otro, wak kua tin estatura mas alto, pero esei ta un otro tópiko. Pero den e proseso einana nos tin ku realisá si ku dor ku e hende hòmber ta e e tin un competitor hopi be den dje, e ta un hende kompetitivo, hopi bia e tin tendensia di mira manera no, eigenlijk akinan tin un menasa pa mi, tin un kos akinanan ku ami no por, no tin, no tin mag. Anto e rei kon kon mi tin ku bai deal ku e situashon aki? Anto e ta bira ku e hende hòmber ta bira alèrt. Anto tin bia e no sa kon pa tradusí esaki pa e kasá. Anto e kasá tin mal interpretashon, tin bia di neem aan tambe ku tende bo sa, No, bo no tin ku mira e koe asina. No, bo no tin ku mira e asina, ta kon mi tin ku mir'é? For di bo bril? Pasobra for di bo bril mi no ta bai mir'é. Mi ta kere ku mester yega einan na un komprendementu mutuo, no? Pasobra Eigenlijk e e hecho ku e tata ta bisa Mutuo mi di ta. tata pa yu of di mama ku Mama tata? ku tata. Ok. Pasobra si e den kaso laga nos bisa o Dennis abo ta bisa bo kasá mi ta bai bin. E yu ta bisa mama mi ta bai bin. E yu ta un yu. E mama por pensa oh ok e ta bai bin pero e ta bai ku su amigunan por ta e ta bai su ku amiga. Ta otro for di ku e no sa unda abo ta bai, pasobra seka bo ta hunga mas sentimentonan un ròl, ya. Dus no ta simplemente ku bo bisa bo ta bai bin ta e e sintimentu di òf e e verband di mama ku yu. E ta di kasá, esposa ku esposo. Anto einanan bo ta haña ku ya mas kos ta hunga un ròl. Danki, Anto ta danki, danki. p'esei tin e diferensia entre Mi loa super bon punto. E ora ei ami ta puntra, pasobra ami mester tin e aktitut di un bon hòmber tòg, di un bon kasá, esposo? Sí tòg? Pero e yu hòmber, kiko bo ta siñ'é einanan di bira un bon esposo mañan ku Dios ke? Dor di sa ku tata tin ku bisa mi ta mi ku puntra unda e ta bai, mi bisa mi ta bai, e tambe sa ku mañan na mi esposa. Mi tin ku dun'é kuenta. Des e ora ei abo ta pensa, Master Shona, anto ami ta puntra e sigui, bon, mi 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 no ta masha opvoeder, mi no ta un opvoedkundige, pero mi sa si ku un kachó, un ehèmpel, bo ta siña un kos dor di beloné. Si bo klap'é pa lokual ke no ta komprondé, e no ta bai e no ta bai siñ'é. Ta dor di beloné pa lokual ke el a hasi korekto. Na momento ku e tata bisa Dushi mi ta bai bin manera nos a palabrá mi ta bai seka Fernando bin no ta tin algo ku ta tin algo ku bo mester hasi riba kaya ku por ta mi por pasa hasia pa bo der tesador? Ora hasi e korekto asina kiko e ora ei bosnan ku ta preparando e yu pasobra bosnan ke ta ehèmpel tòg anto e ta bon pa einanan tambe mustr'é ki tipo di La mi yama e seguidor di beloning tata, e lo comprende mañan cu Dios ke ki tipo di beloning e lo haña ora e tin e actitud corecto. Kon ta reflehando esei na e tatanan e ora ei pa ku opvoeding di e yu hòmbernan? Si mi tin maki puntra. Ting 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 Sí. ting ting. Eigenlijk, ja. One week later. One week later. 45 minutes later. One year Ja, later. dat is eigenlijk, om je bisa e berdad, den mi caso, en berdad, ora ku e yu bisa mi ta bai bin, e e pregunta ta bin berdad si unda bo ta bai. Pasobra pa mi ta hopi importante tambe pa mi sa na unda e ta, pasobra mi ta bis'é tambe, eh, por ta bo ta bi, e ta importante so si algu pasa awe tal Bo ta sa na kaminda, unda e ta. Mi por pensa, hey, el a bai ei banda of ah no, e ta henter un otro banda, so mi por ta mas trankil. Dus en feite. Dus no tin nada di Dus e en preparashon p'e, feite. e ta mas pa bo trankilidat, si mi komprende bon, Si Milor. bo ta bai hopi No, konsiente no, di no, e a mi ta preparashon djis ya. puntra Na e momento aklaratorio, ei, pero mi bin bek ku aklaratorio. Dennis, mi ta duna bo Si. rason di bisa bo ku eigenlijk, en bèrdat, si Pa prepar'é, pasobra bo bisa tòg, e tata ta prepará e yu hòmber. Anto por ta nos komo mama en bèrdat no ta ekipá kompleto pa por hasi esei, pero nos por siña. Ya, esei ta importante, nos por siña. Pero nos no ta konsiente tampoko ku eigenlijk bo ta preparando e yu ei pa ta e kasá di e next, laat mi pone, ku bo tambe, eigenlijk bo ta diferente aspekto bo tin ku kue den e totalidat. Bo ta hopi consciousness bezig, consciente bezig. Ku ta na einan mi ta ta guiando e e of einan mi ta juist Correcto. na hib'é. Anto esei ta e e motibu. Pero bo ta consciente si tòg, bo ta bo ta splik'é cierto kosnan. Anto komo hende muhé mi ta haña tòg ku ta importante pasobra komo mama of hende muhé, esposa, bo por splika e yu hòmber ei kiko ta e E lokualnan ku abo komo hende muhé ta ferwagt tòg di un hende hòmber, kon e ta trata bo, kon e mester ta komo tata, kon e mester ta komo esposo. Dus, tòg mi ta kere ku esei tambe ta importante ku un mama por guia e e yu hòmber den esei. Pasobra e tata por hasié E ta lag'é wak den otro perspektiva. E ta duna dos Juist, bo por hasié fuerte, perspektiva. bo por hasié ku e ta protegé ku tur eseinan, pero nos komo hende muhé sa kon eigenlijk un hende muhé mester wòrdu tratá tantu komo mama òf komo esposo. Ya, anto esei mi ta haña tambe ta un parti ku nos por duna na e edukashon, duna mee na e edukashon di e yu hòmber. Manera por ehèmpel bo a trese awor e frei ku frei ATM ku tur eseinan, komo mayor eigenlijk ami ta haña komo hende muhé mi Tambe ta haña ku esei ta hopi importante pa e yu muhé pero tambe pa e yu hòmber. Korekto. Foral den e e Tempu aki. tempu aki ku nos ta biba hè, kon e e e situashon ta awor aki. Pero e ta importante tambe por ehèmpel ku pa ami komo hende muhé bo bo ke pa bo tin un esposo ku ta fiel. Bo ke pa bo esposo ta bo esposo anto bo ta siña e yu hòmber tambe eigenlijk ku Streef ernaar eigenlijk ku bo tin un bida stabil. Korekto. Dus ku ta ku un hende muhé bo tin bo tin e bida, dus ku bo kasá anto ku bo ta forma e matrimonio, e kas pa e yunan tambe pasobra vooral for di bo mes eksperensia ori bo ke evitá ku un otro hende muhé anto mas ku ta bo yu hòmber eigenlijk por ta ora ta e kulpabel por pasa den lokual ku abo a pasa. Anto dus ku e tata manera bo ta bisa pasobra esaki ta e loke ku mi ta saka afó tambe dus ku ta hopi importante pa un yu tin su mama i su tata pasobra Korekto, e nan tur dos balansa tin ki ku ku yena un duna ròl. korekto Sí. nan tin ku duna aporte na su Ami ta kere edukashon. nos a papia hopi di Aho. edukashon, Pero mi ta tata, kere. yu, mama. Pero e E triggersnan triggersnan a keda manera. Ok, abou, pero sí. por ta bon. Pero Sí. e ora por ta mi tin un un trigger pa bo por ta adreser un rato. Sí. Nos por bai un rato na e trigger ari? Mami! Anta! Wow, nice! Oh sí, ba join nos den programa. Buenochi. Anto awor aki na Hulanda ta cuanto or? Awa ki tin dos ora en punto. Anto bo ta lanta anto drecha nechi manera un princesa. Danki pa bo servicio Bio. Un pregunta, Ozzy, por ta ta great pa bo por Ey, ta mi pa casá ta challenge tur introduci. hende, ta challenge mi, E ta challenge introduci. you. Mego, kisha un mi di 30? Compro, mi por cambia e palabra, mi ta bezig ta provide un un alternativa, un plataforma pa laga bosnan crece. Cada un manera, un invalshoek pa wak e ta diferente. Si ta challenge so mi ta challenge, no tin crecemento. Pero mi ta crea, mi ta permiti y bin un plataforma pa bosnan stretch y crece. Danki pa e reconocemento y e confiansa mi casa. Mi ta aprecia. Si bo por introduci bo mes cortico o si con ken nos tin invitado mas awe. Welcome. Bon nochi, ami ta Bon tardi Ivana, mi no sa, pero bon tardi, ami ta Uziati, yu di Odenas ku su Liviendal. Anto awe nochi mi tata invita mi pa mi bin konta di mi sali manera kiko a trigger mi mama di ami. Bo ta skucha nos? Awor si mi ta skucha. Ok. Awor e papa ta tin e pregunta pa bo. Ta tin un situacion cu bo por corda cu di un manera of otro cu Ba bo a trigger wordo ami? ba trigger mama? Úniko kos ku mi ta kòrda ku a trigger mama ta ora ku semper ku mi bai skol òf so ku mi ta konta ku tur kos a bai bon, tur kos a bai bon, pero e momento di slag òf druip, m'a druip tòg. Anto n'e momento einanan kiko ta ta e lokual ku bo a bo ora el a paso ora e ba druip tòg kiko ta ta e sentimentu ku a biba serka bo n'e momento ei? Mi no verwagt paso bèrdat e ta splika mi kosnan bai bon mi ta wak e puntuahe paso ya ora un yu bisa bo algu semper ta bon pa bo hasi parti di tira un kontrol wak e puntonan. Dus bo ta mira e puntonan, pero e tabata papia ku asina siguridat ku el a traha su eksamen bon. Dus ik was gewoon zeker ku lo el a slaga. Anto ora mi tende ku e no Pero, of. sorry, Despensa. Un kos ku bo no sa ta e puntonan dor ku ta ta digital mi por a kambia nan. Shownan Dus anterior. esaki ya kaba ta un trega, awor ku bo haya sa informashon mas. Dus Wow, e ora ok. kiko e kos ta Mama tabata nan ku bo sa bisa. wak bon pasobra e kosnan ki sa sosode. Ok, ba kambia puntonan, dus bai enkami e momento ei Oziati den un mundu di fantasia, pensando ku ok, puntonan no ta malo, enton bo ta tin sigur tambe ku bo a tra bo examen bon, dus ora mi a tende ku bo a druip di manera no way. Awor, E un di mi a pregunta, kas un pregunta, hopi rabia. un pregunta. Ora bo esaki awor aki, ke esaki Bo hasi mi ku bo? bo mira kon kora mi a bira, bo sa mira? Pero bo sa sa kiko? Pero pa bo sa rekonosé kiko ta trigger. Sí. Trigger ta na momento ku bo ta biba den un espektativa, anto ku somewhere, somehow e espektativa ei a wòrdu saboteá i no di mèt Konsientemente dor dje otro persona den e Anto, kuadro sa di ki ta komo yu. bunita? Mas bo eksperensiá, mas eksperensiá bo ta, un trigger asina aki, bo ta hañ'é, e ta hasi zap ku bo, pero bo por sali afó mesora. Danki pa bisa en bèrdat, mi amor. Awor, ya komo bo ta den e flow di papia bèrdat, so awor aki otro challenge. Tin un kos mas pasobra mi tambe ta keda un tiki asombrá ora bo Bo tambe bo bo revelá tambe keda bo wene. tende engelekshonnan mi ta manipulá bosnan aki. Tin algu mas ku bo ta bisa tende shonnan? Anto esaki pasobra si por ta awor lo bo ta tei lo mes pensa pa su tabu pero no bo bira grandi pero di otro un banda tin algu ku bo ta pensa ku bo por kòrda so mi ta magina mi ku e kos ta mas resien pa bo tin kosnan ku bo ta pensa ku engelek por ta esaki tambe ta ta un kos ku pasobra ta kòrda awor ki un kos ta pop up serka mi nos ta tin shonnan di basha bou. Bo ta kòrda e e wega e osi di basha bou? Hopi tempu pasá. Awor si bo tin ku basha bou awor aki un kos mas ku bo sa ku lo a trigger mama, no ami. Mama so No? trigger. Awe ta mama ta hasi trigger. Mi ta wòrdu pone awe on the spot pa trigger. Osiati ta bo asina. Dale mi amor. Pero mama, dikon mama? Pasobra ta mama nan awe ta bira beter of better. Ya? Yu, no, mi yu konosé mi awor aki, nos a eksperensiá hopi kos, i mi ta kere ku by now nos por papia hopi abrí ku otro, dus e parti aki no a kambia nada nada den mi konfiansa, den mi amor, den tur loke mi ta sinti p'e. Dus, pasobra mi tambe ta krese, anto yo rei, si bo ta deseá di bisa bo ta bis'é, Sí, si no, tin bo un ta kos ku gusta bo lag'é por den. bisa ku bo ta. Pero Mi a papia tur e kosnan ku mama, nos a bin ta papia hopi ku otro ke men tiki tiki mi a basha bou basha bou basha bou ke men a wak minti na di basha bou esei so paso mi a para konte ora el a pop up den mi mente ku en bèrdat mi por a kambia mi sifranan pero for de rest mi a di konta mama tur kos. Papia hopi ku otro si. Pero nice esaki si bon bisa mi wea ku lo bo ta den programa baby. Paso mi mes a hasta last minute. Pero mi ta mi ta mi ta haña great si ku bo por a join nos un ratu Osi, di bèrdat. Mi ta kere sa tòg ta tin un kos di mama ku a trigger bo. Dus awe abo a nos a para ketu na kiko di mi a trigger Of of di di e abo a a trigger trigger. ami. Kiko di mi por tre a trigger abo? Un bia of un kos ku bo ta kòrda? Mam, ami no ta kòrda nada, pero si mama ta kòrda algu ku a trigger ami, mama por menshon'é ora nos ta wak si ta bèrdat si òf no. No ta kòrda nada awoki di bo mami? Dje lif e bo mama ta tau si. Contento, pensa algo. Ah, ah, loke ta trigger mi ta cada be ku nos puntra mama algo, mama grandi bai puntra papa, anto ora ei a base di papa su contesta, mama ta cambia mama su contesta of mama ta keda riba mesun liña. Esei ta trigger mi. Pero e ora ei ta paso mama a duna asi un expresion caba na bosnan cu si por, un ehempel, anto ora el a bin seca papa ba tende cu no, no por. No, pero nos sa cu ora e bai seca papa, por ta e chens ta hopi grandi cu e ta bira no. Ah, dus eigenlijk papa ta conoci ta no Ta bes ei nan tin puntra mama. Eri casi ami tin gana di puntra bo waki cu ami e gi trigger bo mi paso. Papa ta e buo. Eso sí. Esei sí ta. Mayoria bia ta tata te bumannan pero mi ta acepta e rol cu dignidad. Sí, sí. Pero miyo buman pa bo bo Sí, nan mi paso e dana balans. e buman tambe cu nos ta manera nos ta awoki paso ora nos a siña lesnan di bida tambe cual si mama lo bisa sí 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 of papa tambe sí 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 tur ora awoki ta free for all dus ta danki Dios tambe. E balansa. Juist. Ok. Pero mi ta kere, mi ta kere e parti di ku bo ta menshoná enanan ta pasó tin grens. Ya, tin ku bisa te aki i no verder. Anto mi ta kere hoy en dia si bo por sa ku biba den sierto grensnan, e no ta bira free for all manera bo ta bisa awe, manera bo ta bisa ei, pero lo bo sa tambe pasobra awor aki bo ta den un ròl Si bo por konta por ta kòrtiku kiko bo ta studiando p'e, kiko bo ta hasiendo, anto ku e parti di begrenzing aki por yuda bo hopi den traspaso di e trabou ku bo ta òf e vak ku bo ta studiando, e trabou ku bo ta trahando. Awa ku mi ta studiando pa Sociaal Pedagogisch Medewerker kual ta traha ku mucha, anto loke mi ta siñando tambe ta sali manera ku mester bo mes mester laga e muchanan bai diskubrí òf sali manera dal nan pia pa nan mes siña. Dus si ta ta den free for all ku mi ta haña si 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 tur ora, ora ei tambe ami no ta ta sa sali manera ki ora tin un grens of kiko ta te ei mi por yega e limite ora i lo mehor hasi loke mi ke anto esei tampoco no ta bon pasobra ora eigenlijk bo ta bin cria un mucha cu por hasi loke e ke anto na Hulanda aki bo ta mira e verschil di eigenlijk e educacion na Hulanda anto di esun na Corsou. Kiko bo ta mira ta e gran verschil esun mas grandi? Ku na Hulanda nan ta laga e mucha zelf, dus nan ta bai ontdek nan mes, nan ta bai siña diskubrí nan mes ken nan ta, anto na Kòrsou sali manera e mayornan ta kla pa bisa, no esaki bo tin ku hasi òf esaki ta bon esaki ta malu. Na Hulanda sali mane no tin bon i malu, hasi loke bo ke hasi, anto ora bo ta sali mane bai siña di bo mes, souiso nos ta bisa, nos ta vraag door, blijven vragen, blijven vragen, anto ora nan tambe por bai sali mane diskubri nan mes kontesta òf dus asina. Pero mi ta kere e lokual ku bo ta menshoná, e doorvragen ei, ta un kos ku ta pa siña pensa. E lokual ku ta pasa na Hulanda ta siña e mucha kon pa pensa pa su mes komo un individuo. Anto esei netamente, si, nos aki ta hopi lié òf nos kultura ta Bisa bo kiko bo tin ku hasi, ta p'esei, ta p'esei tambe nos ta hopi malu den asumí responsabilidat, eh. Pasobra dor ku ta abo semper a manda mi, ora bo manda mi ke bai robes, ya no ta ami su eskoho, ta abo a manda mi. Bo ta komprendé? Anto e echo ku einanan ta siña e muchanan pensa i karga e konsekuensianan di bo akto i pensamentunan, ta laga e hende konstantemente den e opshon Di tende mi ta un individuo riba mi mes ku por hasi eskoho bon balansá paso mi por pensa antisipadamente kiko por bai pasa basá riba kiko mi ke. Anteori e hende mes ta balansá su propio stapnan. Dus e konosementu ei ta hopi great pa anto kuantu tempu mas bo falta pa bo rond af mi yu? E aña eskolar ku ta bai kuminsá awor mi ta bai hasi mi èksamen, anto ora mi a kaba mi nivo vier, anto lo mi ke sigui studia den richting di hbo, psikologi, pero mi mester buska mas informashon tokante esei. Pero e konosementu ku bo ta hañando ei ta algu ku bo ke laga Hulanda disfrutá di dje òf lo bo ke bin bèk Kòrsou kuné pa laga Kòrsou su mucha? Souiso ora mi kaba di studia lo mi ta desea di bin Kòrsou anto ora ei bin ku mi konosementunan Kòrsou anto ora ei drenta tambe den e opvangnan òf habri mi propio òf yuda e muchanan papia ku mucha dus mi ke bai tras di den e área di mucha anto yuda. Ok, pero e ora mi ta kere paso tin kosnan e ora ei mi ta kere ora mi tende asina aki di bo i mi ta magina mi ku mas mucha ku ta bai studia ei na Hulanda tambe tin e nesesidat pa bin bek Kòrsou òf tin e deseo di bin bek Kòrsou pero dje otro un banda Kòrsou mester por kuminsá prepará si pa na momento ku ora bin ideanan ku si ta sirbiendo e resultado di e tipo di hende ku nos ke krea ku nos ta habrí tambe pa tuma tipo di informashonnan i metodologia nobo. Pasobra kon ku bai bin hende gusta kambio, pero hende no ke kambia. Dus ora abo bin ku bo sistema di Hulanda ei Kòrsou, tin ter un burokrasia, un sistema ki nan kaba en place, ku eigenlik bo ta bin topa atrobe akinanan ku ta keda un tiki den nos kultura. Dus Mester bai wak ku un rei por ta di ki manera ta papia ku esnan konserní òf ta prepará esnan konserní. Mi ta kere ta great ku bosnan ku ta na Hulanda einanan por tuma kontakto ku sierto hende, instansianan kinanan, pa e lokual ku bosnan ta mira i eksperensiá, kuminsá duna e tipo di informashon ei kinanan pa na momento ku bosnan ta kla, aki banda tambe tin sierto kosnan en place pa por e pùzel por bira kompleto. Dus sugerensia pa mi yu muhé aya na Hulanda. Tur e yu muhénan ku tur e yu hòmbernan aya na Hulanda pasobra nos ke krese, Kòrsou ke progresá, pero nos tin otro kos di bai hasi. Pero bon, danki pa bo trigger, danki pa Bo trigger? Sí, bo triggernan, pasobra kon ku bai bin e triggernan e ora ei, si mi por hasi e pregunta aki, e triggernan di OZE a sibu beter òf a sibu bèter? Better. Di tur, di tur dos, i Shon i Oziati, sigur. Pero e ora ei, den e momento. Ora mi wak e yu muhé. Bo por separá den e momento ku por ta despues. Awor aki bo ke men? No, den e momento ku bo haña challenge. No, den e momento ku mi haña challenge, no. El a hasi mi bitter. Pero ora mi kompro. Bo sa wak e kara di, bo wak e kara di bitter ei. Pero unda mi ta awe a base di tur eksperensianan, so nan ta mi helping friends. Bo yunan ku ta seka di bo, bo kasá, nan ta bira bo helping friend. Ta nifiká ku nan ta bai eksponé kosnan na bo ku abo ta bai realisá di bo mes ku lo bo tin ku traha riba dje. Anto basá riba esei, e eksperensia ei a hasi mi awe un better person. Yes. Dus danki pa bo aporte pa a hasi mi kasá. Sunshine. Ku ta bo bo mama. Eigenlijk a better person awe. Ku amor bon? Nos tur a krese better person. Thank you baby. Danki pa bo sacrificio tambe pa keda laat lanta pa ta den programa cerca nos. So, heyo dushi. Doei doei. Doei doei, bon nochi. Doei. Thank you pa dimi. Awa mi loa ora bo bo um, bo comprende e ora ei. Abo tambe por a experiencia den momentonan cu bo ta haña e triggernan cu bo ta Sí, beter mi den ta, momento sí. ei? Mi ta comparti e experiencia di Sulivian. Sulivian, pasobra ya triggers, pa mi bisa e berdad, mi tin mas haya hopi, te ainda eigenlijk. Pero na e momento ei bo por bira hopi beter, manera el a bisa, pasobra ya eigenlijk bo no sa con pa bo deal cu nan na e momento ei, pero despues ku bo bai reflekshoná anto wak bèk, bo ta mira ku en bèrdat di kada unu bo a krese. Pero mi tin algu mas pasobra esei tabata promé ora ku e momentu ku e ta sosodé, bo ta bira beter anto despues bo ta reflekshoná. Pero ondertussen mi a siña antisipá kon pa deal adelantá, dus kon pa sa ku ora ku ey mi ta wardando e trigger ey, Mi por verwachté, Bo por anto mi verwachté tambe anto kon prepará mi mes hopi kaba bon. kon Bo mi ta ta deal bai ku ne. reakshoná. Dus Bo ora ei laga mi puntra, bo ta picture the worst case scenario? Anto Korekto. bisa e ora bo Basado ta na su prepará? eksperensia si di loke el a yegi mira e komportashon òf aktuashon. Ok. Si. Pero e ora ei, paso kiko bo ta mira e ora Si, ta un ei? bon punto. Si. Esei tambe ta sosodé serka mi, ku bo ta pensa adelantá. Anto bo ta prepará Sí, mas mihó anto. kon? Pero ora bo ta prepará den bo mes òf bo ta prepará bisando tambe? La mi hasi e pregunta un tiki konkreto for di e brel dje muchu rato ora aki. Kon bisando tambe? Dus mi ta hasi e diferensia aki. Na momento ku bo ta bo Verwacht ta bo algu? picture the worst case scenario, bo por bin serka ami komo yu bisa mi, Kòrda mi a bisa bo kaminda bo ta bai, no ke ta bai nan. Kòrda mi a, dus henter e e e worst case, dus ami ta bisa bo mama no, mi no ta bayendo einana mas, nos a palabrá, mi no ta bayendo. Pero abo ta bisa si, pero mi a mira bo bisti mesun kèts ku bo ta kustumbrá di bai einan kuné. Dus bo ta bai, no mi ta djis puntra, pa mi wak ta ta kiko ora bo picture the worst case scenario, ki ta bai ta bo aktitut n'e momento ei. Bo ta pa ami ora bo ta picture pasobra bo ta prepara bo mes pa e ta mas positivo e sali mas positivo dus ku bo por handle sin ku e ta bira den e kaso manera ku bo ta bai irita e e persona of e yu ku bo ta bai Dus irita eigenlijk e bo ta yu bai hinka no dus bo ta bai rabia. wak manera juist bo ta bai hasiel van Mas e ora di bo bandera ta di bo kurason. Nan mi bisa pa bo bai atendé e situatie ku e no ta bai bira unu ku bo ta laga rabia, eksperensianan ku bo ku bo a haña. Di pasado, si. Si, nan ta laga nan eigenlijk bin Dominá. bin dominá. Pasobra esei pa mi bisa eerlijk ta hopi bia ta lokual ku ta sosodé. Anto pero manera mi ta bisa bo ta mi a siña. Kon pa por hasié otro, anto ku bo ta mira ku e resultadonan ta hopi mas mihó i hopi mas peaceful tantu pa abo komo pa e yu. Anto bo ta mira un kresementu tambe, korekto. Bo ta mira e kambio. Ora ei ami si mi puntra e ora ei, ken a kambia? E yu a kambia òf ta bosnan komo mama ta kambia ri? Nos komo mama si ami tin mag di bisa. Pasobra e yu eigenlijk no ta Ta den su konsiente desaroyo. por ta juist, e ta E ta den den su su desaroyo, e desaroyo. ta sigui hasi e Korekto. mesun kosnan. Dus eigenlijk nos por bisa e situashon a keda mesun kos, Ta bo manera di solamente deal. abo su manera di deal kuné a kambia. Korekto. Dus ora si mi hasi e pregunta, trigger. Tur e triggernan ku bo sta haña komo mama ei, el a hasi bosnan beter of better? Definitely better. Ok. Den e momentum por ta e ta sinti como beter si. Si, correcto. Si. Na e momento ei, Naturalmente, bo no a verwacht, manera bo mes a bisa, trigger ta algo ku bo no a verwacht, dus el a bini nèt kontrario di loke abo tabata ta expect. So, na e momento ei di mes bo ta bo ta desapuntá, pero bo ta siña for di dje, bo ta krese for di dje. Anto, danki tòg na nan, paso eerlijk gezegd, si bo tin un yu ku no ta trigger bo at all, Bo tin crecemento y nan ta como hende. E crecemento ta, si. Juist. Dus yunan bo sa tende bo sta trahando un bon trabou. Si. E manera ku bo ta ser, e manera ku bo ta ser hopi bunita, anto bo ta bay, manera bo ta bisa, bo ta bay ripara ku eigenlijk un trigger ku tabata na nivel dies, Despues un par di aña ku bo eksperensiá, anto bo ta bisa mi ta prepará pa loke ta bai bin, so bo ta verwagt kisas tal reakshon. E e emoshon no ta na nivel dies mas, e lega na un seis, e lega na un sinku, e lega na un kuater. Korekto. Sero mi ta kere, pero e ta bai un dos, anto bo ta bai approach e otro. Anto ta bisa mi ta bisa bo yunan ta bo helping friend pasobra nan ta expone anto eigenlijk si nos bay wak dip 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 mas leu ta cierto miedonan ku nos ta sinta kuné cierto spanningnan ku nos ta tin ku saca afó korekto. Mi ta kere cierto experiencia si. Korekto. A mesa ku bo ta yam'e un trauma pero tur e kosnan ku eigenlijk abo mes a pasa den anto ku abo tin warda so Eigenlijk di kon mi no ke pa e yu of di kon mi ta reakshoná asina, pasobra e ta laga mi kòrda tal i tal kos. Anto ta p'esei ami ta tuma e aktitut ei. Pero na momentu ku bo siña pa deal ku nan, anto e ora bo Deal ku aktitut kua nan? stap E yunan òf e emoshonnan? E emoshonnan. Oké, E bon. traumanan, e emoshonnan. Dus eigenlijk e tin ku sali di abo mes, hè. Bo tin ku, bo tin ku, bo tin ku kosa abo mes, disfruta abo mes, kura abo mes. Di tur eseinan, dor di abo su approach pa ku e yunan tambe ta otro. Korekto. Awor, promé ku por ta bo por wak ku tin sierto komentario òf algu ku Sashana mi ta kere tin tin. Mi ta kere ta tin komentario manera ta importante pa bo haña un balansa entre protehá i duna espasio pa e muchanan por krese. Anto manera nos a papia awe djis pa nos ta mayornan ku ta protehá pero tambe tin hende muhé ku tin nan grenzennan hè. Dus no nesesariamente loke nos a trese òf nos no a trese dilanti awe manera et es hende muhé su manera di lanta. Toevallig ami. Tur kos ta vrijblijvend. Korekto. Ku ku nos invitado tin e mesun manera di eksperensiá e e opvoeding lantando nos yunan ku nos triggernan. Opvoedingsstijl ta mes Pero similar. korekto, pero tin mamanan si ku tin nan grenzennan, anto kisas ta nèt n'e tata kisas ta laga e kosnan pasa. Dus e tin e balansa, dus e punto ta pa tene kuenta ke si. Si, dus Tin mi ta kere esei ta un bon punto. Awor e yu ke eksperensiá algu ku komo mama bo ta mira ku ainda no ta su ora, pero e yu ta sigui pensa ku esei e ke. E yu ei hopi bia ta trigger bo. Awor kon bo ta balansá e emoshon ei komo mama? Bon pregunta pa e mamanan. Ki awe lo bisa den e kuadro aki mi lo? Mi ta kere ku mi ta kere ku mi ta papia kuné pa mi splik'é, dus eigenlijk ta hopi importante pa bo por splik'é dikon abo ta haña ku e momento no ta e momento ainda. Pasobra hopi bia si bo bisa e no so òf mi no ke so, ami ta pensa segun ami ku e no ta bon, pa ami e no ta bon, pero e yu no ta komprendé eigenlijk dikon e no ta bon. Bo por kore e riesgo ku ta bisa si bo a eksperensiá, ami tambe ke eksperensiá, pero ora bo tin ku laki bira konsiente di ku mi eksperensia eigentlik mester konta pa abo por evitá e lokual ku tabata mas malu. Pero e ora ei si mi, si mi. E fout, e fout ku ta wòrdu hasi tambe ku ora bo bisa no sin duna splikashon, E no ta net duna e invitashon pa e yu bai hasi lo kontrario, pasobra bo no a duna e no, anto duna e splikashon e dikon no. Si bo bisa no, anto bo bisa yu, no, no puntra mi nada, anto sera bo boka, anto ya ba den su subconscious ba si nuskira kaba, ya kaba Pa den bai wak pensa kiko tin kiko tin einan. Pero e ora ei si mi bin, pasobra dikon si mi bin na e gedachtegang, e pensamentu ku Oziati a trese dilanti ora ei. di hasi pregunta. Puntra e yu ki ta e konsekuensianan pa e mes bira konsiente di si mi dal e stap aki ki ta e konsekuensianan, si mi dal e stap aki ki ta e konsekuensianan. Anto por ta pa den e manera ei gui'é pa e por tuma su desishon konsientemente promé ku simplemente djis bis'é no òf bis'é sí. Anto por ta ku un kompaño di bo eksperensia Pero tin lo yu ta ta algu ideal. insistente, entonces si e mama ta si e mama Pasobra ta esei ta trega tambe Pero si. mi ta kere ku einan loke ku ta hopi importante ta den e yu ku ta insistente ku bo por splik'é si nan ke ta duidelijk p'e dikon eigenlijk no esaki ta e konsekuensia. Anto na momento ku eigenlijk Bo a haciele consciente di e bon y e malu, anto ora ora cu e scoge e ta responsable ora pa e consecuencia. Pasobra abo a splica. Hopi bia nos ke evita nos yunan e consecuencia, pero tin bia tin yu cu mester e consecuencia pa nan siña. Sigur sigur. Bo sa ta kere como mama en berdad den un scenario caminda ora bo ta splica un yu, sea yu homber of laga nos cu e yu muhe, E dikon no? Ku komo mama bo ta bira vulnerabel anto duna un eksperensia propio ku no tabata un eksperensia agradabel pa Ya, pero mi ta beniu pa sa ki boso ta pensa darover ku bo komo mama bo ta hasi bo mes vulnerabel anto bisa mi yu mi ta prefera no paso mama mes a pasa den xxx kosnan ku tal i tal. Ki boso ta pensa al respekto? Mi ta mi pensamentu ta ku eigenlijk vulnerabel ta algu bunita. E ta algu positivo pa bo hasi ku bo yu, ta nifiká pa bo trese van ey a mi a eksperensiá esaki, mi a pasa dor di dje. Eigenlijk e kos ku mi ta konta bo aki no ta gewoon di loke mi ta pensa pero loke mi a eksperensiá, anto mi ke mi ke eigenlijk korekto. Pero tin un Knik einanan ku bo tin ku wak bon komo mayor, ku bo no ta proyektando bo bida riba e yu su situashon. Komprondé ke mi ta bisando? Pasobra tin mayor, anto mi ta bis'é aki mes, ku mi a proyektá sierto kosnan den mi kas. Laat mi duna un ehèmpel. Mi no a lanta ku mi tata. Mi ta tin un falta grandi di hasi kos ku mi tata. Anto mi tabata bai esaki mi casa cada be, ey bo tin cu haci kiko ki muchanan, di como haci esaki ki muchanan, e muchanan kiko kiko, e muchanan kiko kiko, e muchanan kiko kiko. Te dia m'a realisa cu loke mi ta ta proyecta riba dje ta e deseo di mi mes di loke mi ta ta ke pa mi tata haci cu ami. Ta nifica cu bo mester ta hopi cauteloso den bo cas di bo, los di bo triggersnan, pero tambe bo experencia Pa bo no proyecta e cos riba bo yu, riba bo casá, paso bo ta manera rebiba algo pa sosode idenan. Anto e cos no ta positivo. Dus bo mester ta, e mester ta, como ta bisa, decerni kico realmente bo ta bezig cune cu ta trata di e yu, ta diserní ki bo ta bezig realmente ku ta trata di bo mes eksperensia di pasado ku bo ta proyektando bèk den bo kas. Esei bo mester ta hopi konsiente di dje. Pero riba mi bin bèk na e pregunta, e ora ei un kos asina bo ta bai na e yu kuné? Pasobra esei ta e pregunta segun mi, bo ta bai na e yu splikando e yu Mi ta bai na e yu splikando e eksperensia dor di ta vulnerabel. Pero Pero ma ora bo ma ta bai bisa agregá e bo yu. tin ku tene kuenta si kon bo ta trese Pero tras. e ora ei por tin, pasobra mi ta kere si mi hasi pregun bai na e pregunta bek, e pregunta ta ku e vulnerabilidat ta no solamente bisa e mucha ku tende tene kuenta ku, pero bo ta bai bis'é bo sa lokual ku mami a mes ta mami su relashon ku papi, ku mi tata. Anto dor dje esei ami a Hopi bia proyecta bo e ta koe hasié. riba kasa. T'esei ta e pregunta Hopi si. bia bo ta hasié. E pregunta Hopi no bia bo ta ta. hasié e forma ei, pero loke bo ta hasi, djis un ehèmpel. Bo ta mira ku bo yu, mi ta djis duna un ehèmpel, bo yu ta hasiendo tiba, no, djis bo ami su amistadesnan mes. Bo ta bisa, ey, bo sa mama ta tin un amistad tal i tal, anto ama bai su tras, anto tal i tal a pasa mi. Dus bo ta bay konta un eksperensia di bo, pakiko bo ta bisando e, tene kuenta ku bo amistadesnan. Esei bo por hasi, pero loke Otro ta ku loke bo ta bisa, na momento ku bo diserní ku bo ta bisa proyektando un kos den bo kas i ku no ta un kos di bo kas, sino un kos ku bo a bin kuné den bo Ta bagasha, di bo nèshi, sí. ta di bo nèshi, bo no ta bai bo yu bèk bis'é mi yu ei mas esaki pasobra por ta e mes no ta ni aware di dje. Ta un un awareness ku abo a haña ku bo ta mirando ku hey e kos aki. Perdona pero Eury esei ta otro trobe pasobra e proyekshon ku bo ta hasi ta un proyekshon ku eigenlijk dor ku abo ta aserkando Dennis pa dikon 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 paso den e kos ei a bira e kos ei ta subkonsientemente bo tabata aserkando ku despues bo a bin realisá pa e e hòmber eigenlijk e koe tambe ta mester eigenlijk pero subconsciously bo tabata aserk'é bo ta puntra dikon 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 anto mi ta kere on the long run bo bin En berdad, mi ta kere dor di zelf analisa bo mes internamente, enton si ta hopi bon ku hende ta hasi ku bo ta analisa bo mes interno of para dilanti spiel bisa e e berdad tal i tal i tal kos ku bo ta yega na e konklushon, which is good, pero di e otro banda tambe tin bia, enton nan mi pone komo tata tin bia tambe mi a yegi ta vulnerabel ku foral ku mi yu hòmber tambe mi bis'é. Ta ntende ki mi yu, tata no tabata orguyoso di a tata ta yòn dor ku tata a hasi ekis ekis tantu kosnan. Anto dor di a hasi ekis ekis tantu kosnan den pasado ta tin komo konsekuensia tal i tal i tal i tal i tal kosnan. Eksakto. Ku anto anto esei ta nifiká ku un hòmber na e momento you're not proud of it pa bo hasié, dus bo tin ku bai kibra bo mes na e momento pa bo por make, anto anto mi ta kere e ora ei bo yu lo ta bai haña muchu mas tantu rèspèt pa bo, paso ora ei bo yu ta mira ku banda di hecho ku papa ta outoridat, ku papa ke un superman ku tur kos, papa perfecto pero. Papa ta keda hende. Korekto. Tata Anto tambe papa a a yega faya, el a faya. faya den El a esaki, den faya, esaki, den esaki. exactamente. Anto papa tambe por share ku sikur. Exactamente. E ku ta Pero awor bunita. e ta super bunita berdad ku Awor ta Harry ta duna Awor ta ehempel bin. ku el Lo mas hasi. sinti a misa no no ta bai kaba. Unda so aki nan a menshoná Esei programa bai mas ku nos nos ta Sí, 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 nos ta Pero mi Sí, sinti pero ku ta bira kayente sensei Sí, ok. laga bai numa, laga bai Ok, numa. laga Pero bai a numa. pero dikon? Pasobra awor a bin e pregunta, e mesun pregunta, e ehempel ku Harry a duna ei, no? Eigenlijk e a puntra ku si mamanan ta hasié. Si mamanan por ta realisá ku vulnerabilidat por ta di aporte pa mustra ku e yu por krese i haña un komprendementu muchu mas amplio dor di duna hasi bo mes komo mama tambe vulnerabel. Awor komo tata el a duna e ehèmpel i e ta hopi bon, masha bunita. Mamanan! Sí, mi ta di akuerdo. Lastimamente, dus eigenlijk si mi bai ku e manera tata ku e yu hòmber, mi no por duna un ehèmpel serka mi komo mama ku yu muhé, dor ku mi no tin un yu muhé. Pero mi ta kere ku si mi tabata tin un yu muhé, Anto si lo mi lo hasiele, pasobra e e ta hopi importante pa mi eigenlijk e loke ku mi ke logra. Dikon mi ta puntra? Bèrdat, bèrdat, bèrdat. Pero e parti di vulnerabilidat, si mi por duna un tip, no? Ora bo konta e yu hòmber, bo sa, ora mi mira bo hasi asina aki ku ekis mucha muhé, no? Por ta bagañ'é, mi ta duna un ehèmpel. Anto, si na momento ku bo ke bira vulnerabel pa ku e yu hòmber, si mi por duna un tip, bo por bai seka e yu hòmber bis'é tende, bo sa, mama por ta tin un frei, anto e frei a gaña mama. E echo ku e frei a gaña mama a buta ku mama a sinti masha doló. I mi mama ta konfia I kiko e mama e koi a hurt mama dusdanig ku tin konsekuensia na awe bla bla bla. E yu hòmber e ora ei ta haña e material di bisa ah mi mama ta bisa mi e kos aki komprondiendo ku kon ami ta atendiendo ku e mucha muhé. Dus bo por bin dje otro un banda hopi fásil. Pasobra por ta bo no tin yu muhé, pero si mi por duna un tep, bo por but'e si haña komprendementu pa e mucha muhé dor di ku abo ta bira vulnerabel ekspresando kiko abo a sinti i kiko abo a eksperensiá. Dus e ta un material pa pensa riba. Ok, great, great. Pasobra manera mi a bisa den un ratu bek, ora mi a bisa ku komo mama bo sa kon komo hende muhé bo ta deseá di wòrdu tratá. Anto esei mi tabata referí ora na e parti ei tambe. Anto ku mi por sinta anto òf mi a yega di splika tal i tal kos, tal i tal kos, anto e ora ei ami el a hasi mi doló. E no ta un kos ku ami tabata ta kontentu kuné. Anto e ora ei, p'esei mi mi ta mi ke pa bo tene kuenta ku esei, anto den abo tambe su aktitut pa ku E un hende muhé. damsita. Damsita. Korekto. Awo awo si tin yu muhé mi kasá. Si, mi tin yu muhé. Ta tin kosnan ku. Ami ku mi meme ta papia basta, nos ta, mi ta bis'é mi eksperensianan, sigur sigur. Si? Si, si, si. Dor e bira vulnerabel òf bi bis'é Si. aki nan Mi mi ta ta kere, mi ta, mi, víktima? no, mi ta di tur dos perspektiva. Na momento ku mi a sinti mi víktima, Abi? Si, na momento ku mi a sinti mi víktima, pero tambe vanuit e ander perspective. Dus mi ta, mi ta gusta kombersá kuné, bis'é kon mi a hasié, kon mi mester hasié otro, dikon lo mi a hasié asina aki, kiko ta e konsekuensianan di e forma ku mi a hasié. Asta den opvoeding, tin bia mi ta bisa el, por ehèmpel, el ora manda mi bisa mi kon el a pak an e yu ku e baiskel etsetera, mi ta bisa abo mama afirmashon lo ku e kos ei, manei nan, pero hopi bon ku bosan ta hasié asina, boso ta sinti mester ta hopi great. Dus mi ta mi ta trese mi puntonan unda ami ta mira ku ey esei no a bai bon, ku e mester a bai otro, kresementu, pero no for di un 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 perspectiva negativo ni un un peso ni un como bisa victima pero vanuit van ey un crecimiento ey m'a mira otro mis dus mi ta hiba hopi bia e Dus e parti conversacion ey. vulnerabilidad tambe ta ey si. Si si of althans mi no ta sinti e direct ke ta vulnerabel pasobra mi ta sinti mi ta papia hopi mi ta wara. Shona shona ami ta keda real real ami ta keda real real Call in call in ami ami ta sinti ku pasobra e ke men Vulnerabilidat ta bini kaminda bo ta sintié. Ah? No, mi no ta ladrón. Pero mi no ta sinti ku nos kombersashonnan ta bai kaminda mi ta hasi mi mes. Eso por ta ami su perspektiva di vulnerabilidat ta ku ey het is een emotionele iets van binnen. Weet je? Anto mi ta manera mi kuné ta kombersá asina bon ku E no ta mane e feeling ei. Mi ta kere esei mi yu homber mi por sinti mi mes mas vulnerabel ku mi ta sinti mi vulnerabel si ke yu muhé. E ta un dinamisme otro. Mi no sa kon splika. Ta mane ora mi papia ku bo di ekis komo ku e ta yu mi yu muhé, e nos dos ta komprondé otro. E no tin un kos ku mi tin ku bai. Sí, e ta natural. Laga mi splika bo ki ora ami ta haña komo hende hòmber mi tin ku bira vulnerabel den momentu ei. Komo hende hòmber mi ta bira vulnerabel ora mi sinti ku ora mi a bisa un nò anto mi a duna e splikashon, anto mi a sinti den e spiritu di e yu ku e no ta satisfecho òf e kos ku e ke hasi e ta su deseo ta mas grandi. Anto e ora ei mi tin ku bai un tiki mas drástiko. Sí, bo tin ku bai un Mi tin ku bai, mi tin ku bai un nivel mas profundo. Mas, mas profundo. E ora ei, dor di habri mi, mi mes Pandora box di pasado, anto trese sierto kosnan. Lo bo no ke hasié komo hòmber, pasobra atrobe bo ke tòg keda ku e rèspèt. Bo ta pensa bo ta pèrdè rèspèt einan. Eksakto, bo ta pensa ku bo hòmber for e e Dios mi bisa mi e kos aki, e ta bai mira mi otro, e ta bai falta mi rèspèt òf despues e bai bende den mi kara, etsetera etsetera. Dus eseinan tambe ta pasa den bo kabes, pero op un gegeven moment depende e situashon en bèrdat ku si bo ta mira van hepa this is not going to work, anto en bèrdat bo tin ku bo tin ku bai un tiki like. Pero mi ta kere na momento ku ora abo ta bai sinti ku bo rèspèt por ta komo hende hòmber, bo ta bai sinti ku bo rèspèt por wòrdu di jeopardize pa lokual ku bo ta bai trese ei. Ku bo tin ku bai ekspresá emoshon kual ta kosnan ku hende hòmber hopi bia ta un tiki difikultoso pa hasi. Dje otro un banda ku bo tin ku bai mustra pasobra bo ta hasi e kos ei pasobra bo tin amor. Anto henter e proseso einan pa e hende hòmber ta hopi rekonosibel ku mi ta bira vulnerabel einan. Pero si mi bin na e parti di hende muhé anto por ta bo tin ku chèk e. Bosnan por bisa mi, na momento ku bo ta papia di amor anto bo trese e kos di òf laga mi kambi'é. Ki momento bo ta sinti ku bo por ta vulnerabel als hende muhé? Ki ora abo hende muhé, awor mi a bisa, ora nos ta buta rèspèt riba e e mesa ku esei ta manera e por wòrdu bashá bou si òf nò, ora nos ta papia di emoshon komo hende hòmber i dje otro banda ku si nos tin ku hasi kos paso nos ta sinti e amor n'e momentu ei asina profundo. E hende hòmber hopi bia ta bai bira zeg maar hopi vulnerabel. Ziate di nos tei binti kuater punto Mi di kere e amor, e amor asina profundo of grandi ku bo ta sinti, e amor ei ta mas grandi ku e e E ego? Si, Of ku e e kos ku ta ego. stroba Pasobra bo? eigenlijk e e manera e meneer ta bisa e e lo mi no ke ta vulnerabel ta pasobra eigenlijk su ego ainda ta mas haltu ku e Master, amor. ki Dus. ora bo sta hende muhé ta bira vulnerabel? Esei ta pregunta. Mi ta, mi ta, shona, ami ta hoy malo den perde Ki draad. ora, Mi ki por ora, mantene liña hoy sí. bo. Bo ta gusta bai, nos mester hace cualkier un tópico, Sí, sí, pero sí, si mas pero, hende ok, muhé, ok. hende homber Pero, nan nos ta. sí, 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 pero un ta, un ta competencia Bo. waki, pero dikon? Pero si bo no reconoce ki ora Ki bo ora ta nos ta bira bira vulnerabel, e hecho ku bo ta bai paso vulnerabilidad ta permiti bo connect. Ya? Awo, e E ora ei vulnerabilidad. pa bo por connect, Sí. E vulnerabilidat e yabi pa bo por drenta den e konekshon pa ku e otro Pero e persona ei. kontesta ta ta ku na momento ku bo tin bo ta laga e amor prevalesé pasobra bo ke e yu i òf bo pareha òf wat dan ook komprondé bo. Entonces bo ta bira vulnerabel, laga e ego bai pa bo por trese bo punto Pasobra e dilanti. amor ta mas grandi E ku amor bo ta ta mas sinti grandi. Dus pa ki e ora. pasobra bo ta pa su bon bo ta bezig, hè. Korekto. Ta pa su bon. Dus eigenlijk E amor ku bo ta demostrá p'e, ku e e bon ku bo ke pa e, pasobra dor ku bo ta stim'é asina tantu, bo ke pa e ta bon. Anto e ora ei, e ego ei tin ku schuif un banda pa e vulnerabilidat ei numa tuma e puesto, pero pa bo por logra. Kon kon e ora ei bo ta rekonosé e amor ei, mama òf dama? Kon kon bo ta rekonosé e amor ei? Kon bo ta rekonosé e vulnerabilidat ei? Mi ta duna un simpel ehèmpel. Bo, anto mi ta djis hasi pregunta. Ora bo tin ku pidi bo kasá despensa, bo por sinti bo vulnerabel? Bo ta sinti ku bo ta manera e susei? Oh no, e hijo no, nada di pidié despensa. Anto lo ka sa. Sorry. Mi ta kere pidi mi di despensa. Un ehèmpel, un ehèmpel, so mi ta. Mi no tin problema ku esei. Esei ta algu ku. Sí. E ta bai hopi natural. Sí, Pero dikon mi ta puntra? Pasobra si, pasobra mi ta kere pa e e e proseso di konekshon kuminda bo ta bisa di bèrdat e yu. So ta bai pa kiko bo ta nifiká pa e yu, preparand'e pa mañan ku Dios ke den su proseso di bira grandi e ta mihó ekipá. Si na momento ku bo por komprondé hopi bon na ki momento bo ta bai skohe pa e vulnerabilidat ei, e ta permití bo bai drenta, hè. Dus e ta e ta un kos ku ta ku ta bai permití bo konektá ku e yu. Dus ta p'esei mi a puntra awor ei si e ta fásil i rekonosibel. Awor ora bo tir'é bou dje kapa di amor, e ta keda hopi breed en general. Por ta otro damanan por rekonosé, por ta fásil No, serka mi ta bosnan, kere, si ke yu pero. hòmber mi por bisa mi por sinti ku mi e ta otro. Anto e e tin di haber ku bo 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 energia, konekshon no ta nan dos ta diferente of althans mi eksperensia ta kon bo ta approach bo yu muhé, kon bo ta papia ku bo yu muhé, kon bo ta approach bo yu hòmber, kon bo ta papia ku bo yu hòmber eseinan ta diferente kua kon vulnerabel bo ta si esun ta manera si ke yu muhé het is vanzelfsprekend anto si ke yu hòmber e ora ei Bo ta bai sintié un tiki mas ku, seka mi althans, basá riba e eksperensianan tambe ku mi ta tin kuné, bo ta bai sintié un tiki mas gevoelig. Ja. A mi pone asina. Bo, bo ta, bo ta sali for di bo zona konfortabel. Bo ta, Korekto, bo ta pèrdè korekto. bo naturalesa eigenlijk, pasobra e Sí. vulnerabilidat ta, mi tende, mi, mi, mi no ta sinti mi kómodo den koki, e Sí. no ta di mi, Sí. e no ta eigen, en ta e kos di mas fásil, en ta, mi no ta fleksibel ki den, mi no ta na mi naturalesa, anto redor dje E esei, no ta ami, e ta, sí. dus. Sí. Pero bon, no ta nada, mi ta kere, mi ta kere ta tin. Por ta laga nos djis chèk dos komentario mas en teoria. Sabe, nos ta bai langa langa, pero si. Mi ta spera si ku tur lokual nos a trese te ainda, anto por ta ta great pa bo laga algu den e komentarionan ku lokual ku nos a trese na konosementu ki ta algu ku ta aportá den bo kresementu. Anto por ta manda un thumbs up òf manda un kurason, un kos pa nos tambe Mi por comparti cu e damanan aki enter y nan por sinti boso amor tambe pa cu e aporte. Sí, nos tin aki nan nos tata ta pak e yu an un tiki mas streng, esei tin bia nos como mama ta pensa laga nos papia prome wak cu lo bin cambio y si e yu bolbe ripiti e mesun cos e ora ei nos ta laga e tata regel e cos. Hopi smile. E ta depende bo armanan ku bo tin ta usa Roman de tata de rete arma fuerte. Ai ai. No pero great tabata si. Pero un pregunta na hende muhénan, boso a sinti komo hende muhé ku ora tata yega kas anto ora yunan tei boso a sinti un vibe di rust ta drenta? Mi ta gewoon benieuwd pa sa como hende muhe laga nos bisa boso nan ta bezig ke yunan no di repente ora tata yega paden pone auto ka tata kana yega drenta den kas a bira mane un rust como boso nan ta experencia esey como hende muhe of un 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 manspersoon di autoridad ku podise e muchanan ta look up te e por ta tata pero e por ta un tio e por ta ken tambe. No ku abo ta sinti ku e homber a yega bo, abo ta sinti bo boy menasa asina. Exacto, exacto. Mane abo ta sinti manera. Autoridad, e autoridad a yega laga mi pone rem op. Laga mi rem op casa, ora mi calor. Nos ta papiando di esei, nos ta papiando di esei. No, en berdad, mi, mi, ku tur honestidad mi tin ku bisa ku en berdad esei ta, bo ta sintiel, e ta. E ta notabel, ya, por ta na na bo mes kas òf bo ta mir'é na un otro un kas tambe, kaminda ku ora ku en bèrdat e tata òf e hende hòmber ta yega ku nan ta bira un un tiki mas, bo ta sinti un tiki mas trankilidat, un tiki mas Trouwens mi tin ku bisa eigenlijk mes ku manera mi mi yu mas chikitu mi a komprendé ku manera e e e Ora ku tin dosentenan ku ta hende muhé, e ta un tiki mas monda ku ora ku e dosentenan ta hende hòmber, tòg e ta un e ta e ta mas rustig. Dus eigentlik mi ta kere ku bèrdat esei ta Sigur. esei tin su efekto. Efekto, si. Si. Si, mi tambe ta eksperensi'é. Helaas, Si. maar het is waar. Ai, vulnerabilidat. Bon. Bo ta rond af di mesa? Sí, mi ta kere, mi ta kere. Boso no ta tin nada mas como. No, mi ta kere ta hopi asina. Watching. Ok. Bon, Shona, mi ta kere, mi loa, mi ke, mi ke yama bo masha masha danki pa bo partisipashon awe. Bo echo ku bo por a join nos, anto un tiki op short notice. Mi ta apresiá si bo disponibilidat i danki pa kompartí ku nos pasobra di bèrdat bo a Reflehá un tiki kiko ta biba den nos hogarnan aki na Kòrsou. So tin bes bo ta pensa ku e kos ei ta na bo kas so, pero e ta na mas kas tambe, dus nan ta p'esei nos ta kompartí. So e parti di kompartí aki ta un manera ku nos ta reflehá ku nos ta kèr, un manera di duna kuido na pueblo di Kòrsou, pasobra ora nos konta bo nos testimonio ta paso nos a pasa den sierto tèstnan. Anto esei ta pa djis pa bo komprondé ku unu tin speransa. Tin kosnan ku bo por siña pa apliká di un otro manera pa bo kresementu i mehorashon di bo resultadonan ku bo ke mira den bo hogar. Dus esei ta sumamente importante pa dikon nos ta skohe pa kompartí. Dus abo tambe na bo turno awor aki kompartí esaki ku otro hende, share esaki, anto pa di modo nos por ekspandé e lokual ku ta wòrdu kompartí aki, anto sigur pa asina ki otro hendenan tambe por sigui siña for dje situashon. Dus danki mi loa. Danki na bosa, danki na abo Dennis pa e invitashon i manera bo a bisa pa mi por a sa en bèrdat ku tin ora no ta abo so ta pensa asina òf ta aktua asina pero ku tin mas hende tambe. Anto dor di interkambiá bo por siña hopi. Sigur sigur. No ami ta danki pa e surprise. Pa hinka e pa hinka Ziati den programa. Was een leuk surprise, thank you. Next time nos tin the man tambe. The man himself. Kishon Daal. Ja, ok, bon. Eigenlijk e tambe ta ta invitá, la mi revel'é numa, pero mi ta kere pa un motibu of otro e no por a yega. Pero arei. Ta on the vacation mode. Probablemente. No, Paso bo e sa ta bisa e ta mi, no, no live. m'a regl'é no. No wega. Pa bo mira arei. Next time mi ta lag'é den bo man arei. E ora si e no ta surprise mas. E ora e no ta surprise. Pero den e kuadro aki ta nos ke nos ke gradisí bo di bèrdat. Anto danki tambe pa bo aporte i bo prosesonan di sinta den un momento den e stul kayente. Ai no. No? Ta dushi. Bon, bo con lo e cara so a cambia desde esey ta un indicacion. Por ta bo no a sinti e stoel cayente, pero abo a haci e stoel cayente. No, pero di berdad Shanan, nos ke comparti y nos ke yama danki pa bosan tempo tambe. Anto manera mi a pidi caba share, comparti cu otronan, anto laga nos ban sigui haci e bon impacto den nos Corsou. Creando tur dia mihó cualidad di hendenan. Mihó hogarnan. Mihó hogar, mihó famia. Dus Oziati. Mihó comunidad. Sí. Mihó comunidad. Oziati tambe danki pa bo tempo y a drumi e banda. Nos ta aprecia. Love you guys. Bon, nos ta keda den contacto. Hasta la proxima.